Yes. Ok. Nos ta bai rilesa, hasi orashon. Sí, nos ta bai baha nos kabes. Nos resa. Tata di amor, awe meinta, Señor Dios, nos ta pidi bo pa bo por kompañá nos, Señor, segun nos ta abri bo palabra. Tata di amor, kaminda nos a keda siman pasá pa bo por kontinuá ku nos sinanan den e kapítulo uno di Hechos. Kaminda nos a deal ku e parti di no bai for di Jerusalem. Señor, yuda nos komprondé e versíkulo ei, o Tata. Ampli'é pa nos awe. Usa mi komo bo instrumento, Señor. Laba mi, limpia mi den e sanger di Cristo Hesus, pa mi por tin bo Spiritu Santu ku por usa mi, Señor, komo instrumento pa presentá e mensahe. Siña mi loke mi mes no sa. Siña nos loke nos no a para ketu riba dje. Pa asina ei, Señor, ku nos por prepará pa e último yobida, miéntras ku e mundu ta prepará pa establesé e marka di e bestia. Pa nos por prepará den tur forma pa risibí bo seyo, risibí e último yobida i zona e gritu duru. P'esei nos ke, Tata, no pa nos so ku ta den e Zoom aki, sino pa kada un ruman ku ta adorá kaminda nan ta adorá den kada iglesia, den kualke kaminda ku nos rumannan por ta adorá, reuní huntu pa adorá, pa nan tambe, Señor, por prepará pa risibí e esaki. Na nos orashon, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus. Amen. Alright, Amen. siman pasá awe nos ta na part 12. Un bendishon pa kada un di boso awe. Ya, si nos a kana yega djaweps atrobe, eh? Asina liye. Asina liye nos a yega atrobe. De romana ku ben asina e tempu ta bai, asina sin ku nos sa nos ta kana yega fin tempu tambe, ke men yega final eh di e mundu aki Hesus lo regresá. Si bo wak riba e pantaya awe ke tu bai bo ta mira e mesun tema Churchianity versus Christianity unda e sefta ta tuma lugá. I nos a mira ku e biaha tin e 12 apòstelnan tambe ku e Jerusalèm boinan, part 12 di e mensahe. Asina ta ku nos ta bai deal ku vooral e e partinan ku ta bai sigui, ku ta esun di siman pasá, djawe, otro esun ku ta bin despues tambe, esun riba dje tambe. Nos ta bai deal ku importansia di e Spiritu Santu, e e e e lokual ku nos tin ku buska awe, no ora ku e prueba bini grandi di e e lei dominikal, sino einan nos mester prepará kaba pa enfrentá e krísis. No den e krísis nos ta bai prepará, sino nos mester prepará pa enfrentá e krísis. Nos ta kòrda Mateo 25, ora ku e dies bírgennan, eigenlijk ora ku nan a tende e stèm ku ta bisa, Ate bruidegom, e gritu di meianochi, ate bruidegom ta bin, i finalmente e ora ei nan a disidí di bai wak si e lampi aki ta sende. Anto a resultá ku nan e sinku bobonan mester a kuri bai kumpra zeta, su zeta kaba, nèt den e momento ku e ta tin ku lusa, e lòmpi no ta sende, dus den e kuadro ei te ora i numa nan kier a haña e eksperensia di kual nan mester a haña promé ku e gritu duru. Dus asina nos tambe, promé ku e gritu duru bin, nos tin ku haña e ora ei e E eksperensia aki pa ku Kristu Hesus ku nos ta ñe solamente a traves di obedensia na e bos di Dios, sumishon total, aseptamentu di Kristu, Spiritu Santu bin biba den nos, permanesé den nos, risibiendo e boutismo diario ku nos por ta kla. pa topa e krísis aki, right? Jakòb, den Génesis kapítulo 31, nos ta mira ku Jakòb a mira Esou ta bini, parando riba e kabei seru ei, mirando e enemigu, el a pensa kaba ku esaki ta e death decree, nan ta bai mat'é sigur sigur, e ruman lo tuma vengansa sigur sigur. Pero al final Jakòb promé ku e enfrentá Esou, ke el a hasi? El a bai den orashon ferviente, el a buska di Dios kompletamente den ter su kurason. Anto e ora ei Dios a hasi e transformashon, e kambio di karakter, e kambio di nòmber, den otro palabra, di Jakòb pa Israel, promé ku e topa Esou kara kara, promé ku e topa e krísis kara kara, promé ku e dal den e marka dje bestia, e mester a risibí e kambio di nòmber, kual Revelashon 14 versíkulo 1 tambe ta bisa ku esnan ku lo risibí e seyo eigentlik tin e nòmber di e Tata i e nòmber di e Yu grabá na nan frenta. Ke men di ta algu nos mester awoki bèrdat trahando duru riba dje, sin mas, sin pousa. Esei ta nos promé trabou. Un bes ku nos ta bai mir'é tambe, mi ta djis duna un un introdukshon di lokual nos ta bai cover awe. Dus, esei ta lokual nos mester, mi ruman. Ariba tur kos. Right? Ke men di e Sunday Law importante pa predik'é. E profesianan ta importante pa señalá na unda nos ta, pa buta urgency riba e mensahe, pero e kos di mas importante ta tòg sí ta pa búskeda di e Spiritu Santu. Right? Esei ta e bottom line, esei ta pa bo kana enfrent'é. Right? Ok. Dus nos ta kòrda mi ruman stimá, nos ta tòch e parti aki mustrando e ora ei ku nos ta eigenlijk bibando na serada di e aprobashon. E trigu ku e sisaña. Ok, Dios ta kaba di demostrá finalmente sea e e e e trigunan, mara nan, kabi mara nan huntu na tròshi i e otronan tambe na tròshi pa wòrdu kimá, esta e bagas, e sisaña pa wòrdu kimá. Dus e separashon atraves di e mensahe ya kaba ta tumando lugá. Ok, dus esei nos ta tòchi kaba, mi no ta bai riba dje atrobe, djis skip. Siman pasá nos a mira esaki tambe den Review and Herald bisando Churchianity is doing much harm to Christianity. Dus i i e ta bisa Iglesianismo ta hasiendo hopi daño na cristianismo. Dikon? Pasobra churchianity ta simplemente e ta gewoon follower, djis un ku ta sigui, pero no un ku finalmente ta, nan a bisa, ta di tal manera ku un otro por sigui. Manera Pablo a bisa, Boso sea imitadónan di mi, meskos ku ami ta di Cristo. Dus e churchianity no tin e karakter ei. E ta djis gewoon bai manera bientu ta waya, asina e tambe ta waya. Pero awe nos mester ta pará duru riba e baranka, no sa? Ok, dus e ta bisa nos e ora ei teksto klave ku nos a tòch siman pasá i nos ta bolbe bai na dje awe, Hechosnan unu versíkulo kuater. I ora ku e tabata huntu ku nan, Beibel ta bisa nos, el a duna nan e òrdu aki. Kua ta e òrdu ku el a duna nan? No bai for di Jerusalèm. Right? Bo wak e òrdu, ma kiko e ta sigui bisa? E ta bin ku un kòma su tras o e ta bisa, Ma spera riba e promesa di e Tata ku boso a tende mi papia di dje. Oke, kiko ta e punto ku nos por saka for di e versíkulo kuater? Kua ta e rason dikon Hesus a bisa, No bai for di Jerusalèm? Kua ta e rason? Mas e ta un hende. Tur ruman ku ke bisa kua ta e rason mirando e versíkulo aki, oke, si bo analis'é i bo ta mira su konteksto, E nifikashon di kon no bai for Jerusalem? E Kua ta e rason? propósito ke ta Kua ta tin e ku e propósito? grupo ei. Ablief? E propósito ku Señor tabata tin ku e grupo ei, ku e disipelnan ei. E ta tin un propósito pa nan. Ke men pa e forsa ku tin ku bini for di ariba. En bisa henter, en bisa henter Jerusalem, boso, el a bisa, no sali for di Jerusalem. Ok, ok. Dus esei ta un punto. E ora ei ku el a, no sa. Dus esei ta e punto kaminda ta mustra eigenlijk ku, ya, ok, manera Sherwin a bisa, e ta papiando spesifik e ora ei ku e disipelnan. Ok, tremendo punto. Anto e ora ei papiando ku e disipelnan, bisando nan no bai for di Jerusalem, pa kua motibu atrobe nan spesifik no ta tin ku bai? Ki nan ta tin ku hasi? Anto Den ora ku Jerusalem? nan a bisa Señor, Fe den prinsipio ora Señor a puntra nan, Bosan tambe ke bai? Nan di, No. Ke men awe ta meskos, nos ke sigui e palabra di Dios. Sí. Nos a nos a kapt'é? Nos Sí. ke sigui kaminda e shep e shepherd bai. Ja. Ke sigui e pastor, juist. E kaso di Cristo Jesus. Ok. Bueno, danki mi ruman du p'e p'e inzet. Ok, dus nos ta mirando e ora ei mi ruman stima e rason di kon nan no, spesífikamente disipelnan, papiando na nan, manera Sherwin a highlight, e kos ta ku nan mester a spera den Jerusalem. Anto kiko nan mester a spera riba dje? E promesa di e Tata. Te men p'e rason ei, wak e teksto ta kla, pa ki motibunan nan ta tin ku keda den Jerusalèm. Anto e ta bisa bo e ora ei, e te men di nan mester a keda eigentlik te na un momentu. Pasobra e e asuntu no tabata keda djis pa keda òf keda kai sinta, sino nan mester a keda den e den e spera. Anto ko e spera di kiko? Riba e teksto mes ta bis'é, sí, riba e promesa di e Tata. Aki ta sita ta tur e kos, keda tur bo risibié. Awor wak awo, segun mi den Lukas, mi djis wak su mi kier sa, ma inke somewhere esei, pero na mi kue fe awoki. Lukas ta splik'é lema Lukas 24, juist. Lukas 24, sí, Lukas 24 versíkulo, na mi kue 47, eh? Versíkulo 47. Nos tin nan, Lukas 24, 47, Mi 47. ruman, dikon e bisa nan keda den tèmpel, spera den tèmpel? E bisa nan esei. No, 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 nos, nos, ja, wel sí, nos ta mira, nos ta mira riba dje. Pasobra nos ke, nos ke kue, sí, nos ta mira riba dje. Laat nos lesa e teksto promé. Hechos 24, 47. I ken, i ku arepentimentu pa pordon di piká mester wòrdu proklamá den su nòmber. Ok, nos ta mirando. Wera, kue Samuelito ke join mi aki nan. Dame un rato aki, mi hermano. Sa ta unda mi mic a kore bai. Hermano, skucha mi bon? Ah, Bon, mi bon. mic. Ok. Voy mira unda mi mic ta. Sí. Dame djis un ratico, mi hermano. Bueno, mi sinti riba bo stoel, Samuelito. Sinti ban di papi riba stoel, bo tambe ta trese tema ku papi. One, pa bo siña pa despues abo mes bestia. One? Trankilo, trankilo, bro. Bo tin ku siña. Yan pa bo ta al atras, abo ta trese temanan, bon? Ok, dus e ta bisa no bai for di Jerusalem. Ok, dus. Ok, e teksto mi ta bai lesa bera. Lukas 24, 47. E ta bisa, tin ruman ku tin e ku ke lesa e? 47 te ku 49. Lukas 24. Ok, mi lesa numa. Mi ta buscando. Mami, mami, tin esi. Ok. Dus e ta Lucas 24, anto 27? 47. 47, ok. Sí. E ta bisa, I ku repentimentu pa pordon di piká mester a wòrdu proklamá den su nòmber na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm. Mester Claro, un sigui? propósito. Djis, djis, djis pari na un rato. Ah, ok. Ke men kiko mester a wòrdu prediká e ora ei? Nos ban ban plam'é fe otro. Kiko mester wòrdu pre, pre, ke men kòrda bon. So, Ah, siman bo ta pasá, plama. siman pasá nos a mira ku e pensamentu di e mayoria basá riba e teksto aki ta gewoon simplemente keda sintá den tèmpel òf keda bou di organisashon òf keda konektá, esei pa e mayoria ta nifiká no bai for Jerusalèm. Pero e konteksto bíbliko sin usa awoki, sin usa spiritu di profesia, komentario bíbliko, pensamentu di hende, sin usa nada ainda, e teksto mes ta splika su mes pa ki motibu Dios a bisa nan no bai. Pasobra e ta bisa aki nan i ki nan tin ku hasi den Jerusalèm. Ke men si akaso nos usa e teksto aki mes pa bisa ku e ta bisa no sali fe bou di konferensia anterior ei, si bo us'é mes, anterior ei kontá ku versíkulo 47 di Lukas 24. Pasobra bo tin ku kumpli ku kada un aspekto ku e teksto ta bisa pakiko no bai for di Jerusalèm. Right? Ok, 47. E ta bisa ku arepentimentu pa pordon di piká mester wòrdu proklamá den su nòmber. Ke ta? E ta opshonal awe, mi ruman stimá? Hm? 47. E ta duna bo opshon pa prediká. Mester. Mester. Mut. E mester wòrdu prediká, ora. E ta bisa den su nòmber na tur, e ta bisa na tur nashon, kuminsando na unda? Unda e tin ku kuminsá? E teksto ta bisa. Hm? Papia ku mi ruman. Jerusalem. Warda sa. Na Jerusalem. Ke nan tin ku kuminsá na Jerusalem predikando e evangelio. Repentimentu, kombertimentu. Nos ta kòrda ki Hesus a bisa, Mi a wòrdu mandá pa e karnénan pèrdí di unda? Kua karné pèrdí di unda? Di Jerusalem. Di Jerusalem. Dus Hesus, Hesus a kuminsá na Jerusalem promé? Òf na Hudea? Òf na Samaria? Jerusalem. Dus Hesus, nan tin ku sigui den e pasonan. Gora bon, Hesus su trabou no a kaba ainda, el a sembra so. El a sembra, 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 pero ken a kosechá pa Hesus? Su disipelnan. Juist! Bo mir'é den e dia di Pentekostes. P'esei ta bisa. Pregunta, Steve. Ya. Kon por tin karné pèrdí na Den Jerusalèm? Jerusalèm. Si ta Jerusalèm te kos es the place to be, kon por tin karné pèrdí eiden? Ok, Juan kapítulo unu. Pa mi kontestá hermano, nos ta bin bèk riba Luka, nos un kaba. Djis pa kontestá hermana Sotis por ta tin, e ta un bon pregunta. Anto di mer el a hasié e pregunta pa ta general. E ta bisa yori Juan unu, nos tin nan? Nos tin nan rumannan? Juan unu, la nos bai spesífikamente na e versíkulo nuebe. Sí, versíkulo nuebe te diesdos. Nos kue nuebe te diesdos. Atrobe, kua ta e rason dikon kuminsá na Jerusalèm? Kuminsá na kas. Kuminsá na kas promé. Dikon? Pasobra e ta bisa, Esaki tabata e lus, versíkulo nuebe, Juan unu, Esaki tabata e lus berdadero ku a lusa tur hende ku ta bin den mundu. E ta bisa e tabata den mundu i mundu a wòrdu traha dor di dje i mundu no tabata konos'é. El a bin serka esnan ku tabata di dje. No mir'é unda el a bin? Serka esnan ku tabata di dje. I esnan ku tabata di dje no a risibié. Bo aki? Dikon tin karné pèrdí di Israel? Boso e lus a bin, ki nan hasi ku e lus? Nan a rechasá e lus. Versíkulo 12, Ma tur esnan ku a risibí, kontrali awor na esnan ku rechasá, esnan ku risibí, na nan el a duna derecho pa bira yu. Wak, laat mi pone asina aki. Lo p'esei e tekstonan aki ta bon pa nos por analisá nan. Anto ora bo studia e nansementu di Hesus, Bo studia gewoon den den deseado de toda la gente, bo kue e nansementunan, e mansementu di Hesus, e tres reinan, bo kue tur e partinan ei, bo ta mira ku dor di eigenlijk liderazgo di e tempu ei, ku tabata den skuridat, nan a hiba henter e pueblo den skuridat. Pasobra nan a mira ku en bèrdat e e e laga nos bisa dor ku nan focus tabata otro kaminda riba ganashi etcetera nan no a wòri ku e parti ei ok anto ke pasa ora ku e e tres reinan aki a bini òf e sabionan mihó bisa a bini pa duna informe nan a rabia eigenlijk ora ku e sabionan a bin pasobra nan ta bisa ki mishi nan Ku no ta ni hudiu, foi unda nan a sali pa bin bisa ku e Mesias mester nanse. Dus nan orguyo tabata asina haltu ku nan no a rekonosé ku anin Dios ku a manda e stranheronan aki highlight e nansementu di Hesus, e ora ei nan nan a rechas'é mas ainda i a hinka den e pueblo tambe un rechaso di e Mesias. P'esei ora el a nanse, tambe finalmente nan niun no a apsit'é, sino solamente un par humilde i nan tabata huntu kuné. Oke, pero mi ke bai muchu den e parti ei, pero djis mi kier a highlight Juan kapítulo unu, dor ku lus a bini, Ki nan hasi ku e lus? Rechasá e lus. Ta p'esei ta tin karné pèrdí den Israel. Nos por wak un ratu den e konteksto tambe. Lei wak segun mi ta Juan kapítulo kuater òf ta Mateo kuater. Let me just check. Sí, mi ta kere Mateo kuater. Let me just tene Lucas akinan. Just den konekshon ku Juan unu, eh. Mateo kuater. Ok, versíkulo dieseis. Tur ruman ku kere se? Mateo kuater dieseis. Ki mishi kon bin tin karné pèrdí nèt den Jerusalèm? Juan, sorry, Mateo kuater versíkulo dieseis. Tur ruman ku ku kue? Den e konteksto di Juan unu ku nos a lesa hoy, nuebe te diesdos, Mateo kuater dieseis. Laga mi lesa anto. E ta bisa, Mateo kuater dieseis, E pueblo ku tabata sintá den skuridat a mira un gran lus, i esnan ku tabata sintá den e tera di sombra di morto, riba nan un lus a resplandesé. Oké, ke men kiko e pueblo ta sintá den dje? Skuridat. Juist, anto riba nan awo e lus a resplandesé, kual ta ken? Kristu Hesus. Awo ki mishi nan den skuridat e ora ei? Right? Kua ta e rason siendo ku lus a bin, pero nan ta den skuridat ketu bai? Ya, souiso nan a rechasá e lus. Pero ok, djis un ratu, Juan capítulo tres, sorry, Juan capítulo uno mes bek, ok, versículo trin, no, 31, sorry, Juan capítulo tres, um, no, nos scoge versículo, tur ruman cu kere esey, versículo diesocho di Juan capítulo tres, te ku versíkulo 21. Sí, Juan 3, versíkulo 18. So hoy nos ta para net na Juan 3, 16. Tin be nos ta resa versíkulo 17, pero e no a kaba na 16 nin 17, e ta sigui te ku 20, ja, e ta sigui te ku 36, pero nos ta kue 18 te ku 21. Tur ruman ku ke lese? Ketu bai nos ta studiando Hechos unu kuater, habiendo e fe otro, pa komprondé e echo aki, kiko ta nifiká no bai for di Jerusalèm. Oke, ken tin e? Rápido, Juan tres, versíkulo diesocho te ku bintiun. Oke, mi tin e, dus laga mi lesa numa. Esun ku kere den dje no ta kondená. Esun ku no ta kere ta kondená kaba. Pasobra e no a kere den e nòmber di e Yu unigénito di Dios. I esaki ta e kondenashon, ku e lus a bin den mundu, i hende tabata stima e skuridat mas ku e lus, pasobra nan echonan tabata malu. Pasobra esun ku ta hasi maldat ta odia e lus i i no ta bin na e lus, pa su echonan no wòrdu eksponé. Ma esun ku ta praktiká bèrdat ta bin na e lus pa por wòrdu manifestá ku su echonan ta wòrdu hasí den Dios. Mira e kos awor, dus nan a, bo sa, nan a hold back e lus. Pa ki motibu? Pasobra e lus ta eksponé skuridat. Right? Bon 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 por skonde. E e kos ta sali na kla loke bo ta. Dus awe ta mesun kos. E mensahe ku ta lus, ta lusa muchu no. Anto p'esei mester paga e lus. Wak, ta p'esei hermano bai ta bisa, e promé kos ku diabel ta hasi ta hasi di sin efekto e spiritu di profesia. So e ta un dje konan ku ta mustra lus eksponiendo eigenlijk skuridat, anto ora diabel ta tiki tiki ta traha e ta paga e lus ei. Spiritu di profesia, despues ta paga e lus, e Beibel, e finalmente ki ta pasa ku nos? Nos ta keda den skuridat. Right? Ke men di, laga mi pregunta, e ora e hermano Solis tin e kontesta, abo ke añadí, despues mi sigui. Ok, dan ten ke ta bringa pa e mic. Ora ban Lucas 24 bek, 47. Dus nos ta comprende awo, hermana Glenda tin na atrobe? Lucas 24. Sí. Sí. Anse, wara, so ti sa bin, su mic a Glenda, habri. Glenda. No, e tin ku lesa djis bek e Lucas 24, 47, dus Sí, sí. sí, e kontestanan tabata hopi bon, hopi tremendo, anto ami kier a djis agregá loke ku Hesus a bisa e muhé samaritana den San Juan kuater, 21, i despues el a konfirmá esaki den 24. Muher kere mi ku e ora ta yega ora ku niungun hende ku ni riba e seru aki ni na Jerusalem. I nan e ta menshoná letterlijk Jerusalem. Ja. Dikon? Pasobra nan ta sa ku e hudiunan ta bai rechasá Hesus. Nan lo adorá e Tata. Anto na 24 e ta bisa, um, Sí, na 23, sorry, e ta bisa, pero e ora ta yegando i ta awor, ora ku e berdadero adoradornan lo adorá e Tata den espíritu i den bèrdat, pasobra e Tata ta buska esakinan pa ador'é. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den Den spiritu. i den bèrdat. Pues nan mester a nase di nobo, e Spiritu Santu biba den nos mente i kurason, i segun e bèrdat di e Palabra, i den Kristu Hesus kende ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Yes. Ke men di, danki hermana. Dus e ora biniendo bek e ora ei, pa e rason ei mes, no bai for di Jerusalem. Tin un obra pa hasi den Jerusalem promé, kua ta e obra? Pero pa mi hasi e obra, kiko mi tin ku hasi? Bo a mira e mes, e, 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 e mensahe di Hesus no ta bashí. Hesus no a djis bisa keda den Jerusalem djis pa keda. Right? Keda di nan, keda sinta, keda wak, keda spera kiko ta, no. Tin un akshon ku tin ku tuma lugá, Tin un rason ku tin ku spera i tin algu ku tin ku hasi despues di spera riba e promesa. Ok, ban wak. Dus e ora ei, òf no, laat mi pone, no, laat mi kaba ku esaki promé. Ok, 47 bèk, Lukas 24, i ku repentimentu pa pordon di piká, dus un mensahe di viktoria riba piká, Sokora bon, nos a kaba e skucha hoy den Juan 3, versíkulo 18 te ku 21, ku hende a stima e lu, e skuridat, mas ku lus, i lus tabata eksponé nan pikánan, ta p'esei nan a rechasá e lus. Right? pa nan pikánan no wòrdu eksponé i sali na kla. Den e konteksto ei, Lukas 24, 47 ta bisa ku arepentimentu pa pordon di piká, skucha bon e ora ei, mester wòrdu, e ta bisa, nossa, e ta bisa, laat mi bai bèk, i ku arepentimentu pa pordon di piká mester wòrdu proklamá den su nòmber, dus e mesun lus ei, e mesun piedra ku e tradónan a rechasá, ku a bira e piedra di skina prinsipal, ta nan ei, nossa, mi no, no, no bin toke aki nan, bai den kamer bai toke. Ok, dus e ora ei e ta mustra nos, mi ruman stimá, kiko ta e mensahe korekto ku ta tin ku wòrdu prediká promé lugá den kas, kual ta Jerusalèm. Pero nan a kapt'é. Dor ku nan a rechasá lus, rechasá bèrdat, rechasá Kristu, dus e ora ei mester bini e mensahe, e alimento na e debido tempu, manera Mateo 24, 45 ta pon'é, e alimento, òf den otro palabra, manera Pedro tambe ta bis'é den 2 Pedro 1, 12, e bèrdat presente, kual tabata ta n'e momento ei pa e hudiunan den Jerusalèm pa repentí di piká? Bo ke mi ruman a keche e mensahe? Juist. E mensahe ta right on time. Nada di Dios no ta kuenti sinta, spera, gewoon wak, kiko. No, tur kos tin un rason dikon, un lugá, un pakiko. Oe, Dios un ta un ta un ta un Dios ku ta kai sinta gewoon laga tempu pasa bai bula bai pèrdí. No, mester hasi uso di tempu. Kiko nan ta tin ku hasi? Nan mester a proklamá e ora ei e mensahe di repentimentu, viktoria riba piká, den otro palabra, e mensahe di en prinsipio di tres angel akinanan, kuminsando Na Jerusalèm, boso mester ta kiko? Testigu di e kosnan aki, i mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, mi ta na versíkulo 49, ok? Boso mester keda den e stat Jerusalèm, skucha bon awor, akinan pasobra Hechosnan ku ta wòrdu skibí dor e mesun apòstel Lukas, E mes souiso a skibi e buki di Lukas. Wak kon e ta pon'é den Hechos unu kuater ku ta riba pantaya. No bai fe Jerusalem, spera riba e promesa. Wak kon e ta pon'é den Lukas. Anto e ta bisa den e buki di Lukas, I mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, ma boso mester keda den e stat Jerusalem te ora boso wòrdu bistí ku poder for di ariba. Oké, dus, wak, komprondé bon, nan no mester a sinta spera riba fin tempu. Wak e? Nan mester a spera riba algu kual tabata e promesa di e Tata, kual ta e Spiritu Santu, e poder ku ta wòrdu, nan ta wòrdu bistí kuné. Pa ki motibu? Pregunta e ora atrobe awo. Kua ta e rason dikon nan ta tin mester di poder di e Spiritu Santu? Abrí? Sí, dal mi Sí. Nos a mira e kuater rason, ruman. Name. Pa ki rasonnan ta tin mester warda promé pa risibí e Spiritu Santu? Nos a kaba e lesa awor, kuater rason, pero dikon mi ta puntra, eh, paso. Si lo duna nan e poder, no, ruman Steven, ta meskos Pakiko? ku awe nos ta prediká, pero nos falta e poder di Kristu Hesus. Ok, tremendo. Bin yega na un unidat real di Ya. kurason, di mente, di alma. Anto ku Señor ta duna nos su Santu Spiritu pa ora nos ta prediká hende no skucha e mensahe so pero nan por mira e lus di Kristu den nos. Ya. Mhm, mhm. Tremendo, tremendo hermano, tremendo. So, Ke- ruman, si, si nos Sí. wak pe 45, bo ta comprende mas miyon, si, no? Ke ta? Si bo kuminsá lesa fe di 45. 45. Ok, dale nomás. E ta bisa, E ora ei el a habri, Kristu a habri nan huisio pa nan komprondé e Skrituranan, i el a bisa nan, Asina ta pará skibí, ku e Kristu mester a sufri i lanta for di e mortonan riba e di tres dia, i ku repentimentu pa pordon di piká mester a wòrdu prediká. Mester a wòrdu proklamá den su nòmber na tur nashon, kuminsando na Jerusalèm. Dus ora bo lesa e 45 bo ta mira ku ta esei ta e e ora despues la sigui lesa, Boso ta testigu di e kosnan aki, i mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, ma boso mester keda den e stat Jerusalèm te ora boso wòrdu bistí ku poder for di ariba. Ke men di Tur e fe 45 te einan mi ta mira ku ta p'esei nan mester a warda riba e poder si promé ku nan a sigui ku e kon a bisa ku kuminsá na Jerusalèm sigui bai na e otronan pasobra ta einan ora ku e Spiritu Santu a bini ora ku nan tabata huntu den orashon tabata hiba e bida manera ku nan mester hib'é E ora ei, nan tabata prepará kla pa nan a risibí e Spiritu Santu, anto pa nan por a sigui prediká e loke nan ta tin ku prediká, ku ta e repentimentu pa pordon di piká. Ok, ke men un ratu, ke men di hopi bon, hermana Glenda, ke men I por na e promé razon lugá, Jesus, ah. sí, na promé lugá, kiko nan mes ta tin mester? Boso kòrda bo, nan ta tin un mensahe pa prediká, eh? Pero kiko nan mes ta tin mester? E Spiritu Santu. Arepintimiento, arepintimiento. Juist. Arepintimiento, no meskos ku awe, nos ta den huisio pre-advent. Ja. Mester konfesá tur pikánan i arepintí. Ken? Nos mes promé. Ta mira? Ke men di esnan ku ta profesá e bèrdat presente, den e kaso akí, e apòstelnan, ah sorry, e disipelnan ku a risibí e mensahe, nan ta tin e siñansa pur di Hesus, e bèrdat presente, right? Pero nan mes mester a comply, nan mes mester a wòrdu hañá den obedensia di loke nan mes ta prediká. Bo a ke? Dus e tin ku konta pa nan promé, e tin bira un realidat pa nan promé. Anterior boso ta bisa, den e versíkulo, kami ta bisa, sí, versíkulo 48, Boso ta testigu di e kosnan aki. Wak, si nos mes no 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 risibí òf eksperensiá ko'i, kon mi ta hasi pas'é over? Bo a kometé ko? Mi sa si Ishmael ta tin algu di bisa, mi mira e mic a abri. Of no? Ok, ok, ta nada. Dus, um, sí, ke nan mester a eksperensi'é promé. Kòrda bon, ta un mensahe powerful nan ta bai hiba. Pero bon por hib'é si bo mes ta den e kondishon ku e mensahe ta kondená. Un voorbeeld, hè, bo ta, bo ta, bo ta bai, bo ta bisa un hende, ah, bo tin ku kasa. So Dios un ke bibamentu, pero bo meta biba. E koe ta bai. Bo ta prediká ku mester kasa, pero bo meta biba. Ta bai, mi ruman. Bo mira, dus bo tin ku fix e koe promé. Ta p'esei Hesus a bisa, wak, tene, pasobra Hesus ta sa ku ta tin diferensia entre nan. Supremasia. Bo ta kòrda na e e sena, e último sena di Hesus? Esun ta bisa, No, ami, esun nan ta pleita ken ta mas grandi ku otro, ken ta ta sinta na su man drechi. Ata e mama ta bisa, Pero mi ke pa esun sinta na bo man drechi. Hesus di, Wak, en kuantu di esei, mi mi por bisa bosan, pero bo por bo por boutisá òf bo por bebe e kopa aki ku ami ta bebe. Nan di, Sí, nos por. E di, Oké. Ok, ok, boso a dita, boso a me a bisa. Ke men di otro palabra tin verschil, diferencia, piká, pikánan no konfesá, desakuerdo entre nan ku nan, ku mester bai hiba e palabra. Dus e ko no por bai si nan no pasa promé na repentimentu nan mes, konfesá nan mes, drecha e asuntu nan ku nan mes promé, anto ori nan por bira un tim, ori nan por bira unu, ori nan por risibí e e Spiritu Santu. Dikon? Pasobra awor nan ta den akuerdo ku shelu. Awor shelu por bendishoná nan. Dus tantu bal bo bai for Jerusalèm, bo, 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 pa bo bai plama, ki, kua mensahe bo ta prediká? Manera mi a kohe un ehèmpel awor, ken bo ta bisa kasa si bo meta biba? Ma mira, ken bo ta bisa stay bai kasino si bo mes ta plañá pa bai kasino awenochi? En ta bai tòg? Ta Babilonia, konfushon, ta un mensahe miksto, ta p'esei mes unu keda den Jerusalèm. Den otro palabra, keda djis einan kaminda bo ta ei, hasi bo parti promé, ami lo bendishoná bo ku e poder awor di Spiritu Santu, awor bo san por ta mi testigunan. Bo a keche? Ruman Hermana Stephen. Sí, hermana Glenn. Mi ta mira atrobe e lus, Juan a bin tabata bisa ku ya e Juan a bin pa prepará e kaminda. Sí. Anto e mes no tabata e lus, ma el a bin pa duna testimonio di e lus. Juist. Mi ta mira ku kon despues ku Hesus a bin, Hesus ta e lus. Anto mi ta mira ku e no a bin bai hinka e lus gewoon hunto ku e otro zogenaamde designernan nominalnan, pero el a kue su su disipelnan di di tur kaminda. Anto e nan el a siña, anto despues ta p'esei mi a bisa wera ei, anto bo ta bisa esei ta bin ku ei keda den na e stat Jerusalem, pero e bisa nan keda den e tèmpel, e tèmpel kaminda ku nan a sak'é afó, nan a saka Hesus afó. Dus si bo ta komprendé kimi ke mas hopi biaha nan ta kore bisa nan bisa ah si ta manera ku ku ta den e tèmpel ei òf huntu ku hendenan di tèmpel no ta asina si nos ta masha bon nos tur sa esei. Sí, den e stat. E ta papia Sí, di e den e stat. stat. Sí, no ta Apart papia di ariba tèmpel. huntu den aposento alto nan tabata ta. Sí. So nan tabata eiba i nan tabata einan kaba. Dus tantu bal nan sigui kana bai sin ku nan ta di akuerdo, dus keda den e stat Jerusalèm. Jerusalèm ta un stat aya na Israel, dus bo tin un keda einan numa, no bai niun kaminda, keda einan warda. No simple, awor un beki nos ta bai mira kiko e speramentu ta enserá, pasobra e speramentu bo por mir'é komo kai sinta, kai drumi, kai warda, right? Pero e speramentu ei no ta un speramentu drumí. No ta un speramentu sin ta haciendo nada. E speramentu ei nos bai mira un beki kiko e ta encerá. A mire? Ok, tremendo. Nos ta bai avansa yori. Mire, nos a saca na versiculo 4 so, nos tin un poco rato wantá. Ainda tin mas cuminda den dje, pero mi tin cu sigui. Ok? Dus wak, nos a studia siman pasá, la mi bai rápido, nos a sa ke nos a touch nan kaba, ok, e diferente pensamentunan ku tin, dje mayoria ta ku Jerusalem ta nifiká keda gewoon den tèmpel, meneer Glenda bisa, òf bou di organisashon, òf konektá ku e organisashon. E, e, laat mi hasi pregunta asin aki. Organisashon òf tèmpel, pa mas sagrado ku e por ta, pa kuantu bèrdat ku e por kontené, pa kuantu santu ku e por ta, e por duna bo Spiritu Santu? Laga nos no wak awoki ku enkuanto apostasia ku nan dje ku nan wak gewoon si e tèmpel òf e organisashon ta kanando zuiver als een stuiver. E por duna bo Spiritu Santu? Pregunta ta. No, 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 no. Ok. En por, pasobra, versíkulo 49 di Lukas 24 ta bisa, Mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, ma boso mester keda den stat di Jerusalèm, skucha bon, te ora ku boso wòrdu bistí ku poder for di unda? For di unda e poder ta bin? Ya, Mateo, Lucas Di 24. arriba, di arriba. Di arriba, juist. E no ta bin di, e no ta terenal. E ta spiritual, e ta bin djariba. P'esei mi a bisa, maske organisashon ta kana zuiver, no ta djei tòg Spiritu Santu bin. E ta bin djariba. Ora bo ta verwagt e bin di púlpito, e ta bin djariba. Ta p'esei mes hende por wòrdu pasá voorbij, pasobra e no ta bin di un organisashon, ni di un religion, ni denominashon, ni niun niun rasa, niun nada. E ta bin djariba. So e Tata ta wak abou, e ta mira ken ta den e estado korekto pa risibí di dje djariba e Spiritu Santu. P'esei mes hende por wòrdu pasá voorbij. E ta bin horizontal, right? E ta bin vertical, wak awo. Dus, kiko anto ta nifiká e ora ei? Nos a papia di dje kaba. Dus di otro palabra, akinan ta bisa nos tambe nos tin mester di un asina Jehová ta bisa i no asina un iglesia ta bisa ke men wak. Dios tin su iglesia, nos no tin ku lubida esei. Dios tin su pueblo, Dios tin su iglesia, pero Dios su palabra ta riba tur kos. Dios su palabra tin voorrang. Dios su palabra ta e último, right? Ke men apesar ku Dios tin su iglesia, su iglesia, e iglesia su palabra, ke men lidernan ku Dios a konfia den su iglesia, ku tin su palabra pa hiba, nan no ta riba e palabra di Dios. Nan tambe ta bou, mester bou di sumishon dje palabra. Ke men, si un hende bisa mi algu i mi dòbel chèk den Skritura, Skritura ta bisa mi otro, mi no por sigui e hende, ni maske ke ta presidente, ken ke por ta, mi no por siguié, mi tin ku sigui Palabra di Dios. Right? I yama e hende na arepentimentu, konvertimentu. Òf visa versa. E tin ku korigí mi ku e Palabra di Dios. Esei e ta bisa bo den Gospel Workers, página 389. Oke, laat mi lesa esaki sí. E ta bisa, To censure and expose, pa sensurá i eksponé, e anti-scriptural, ke men di e anti-skritura, e kondukta anti-skritura di hende who preach such a gospel, ku ta prediká un evangelio tal, is unpleasant, ta, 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 e no, e no tin plaser, pero ta bisa, but the interest of true religions demands it. Kiko ta demandá esaki? E interes di e true religion. Ok, kiko nos ke awe? Nos ke un social religion? Ok? Of nos ke un true religion? Ki nos ke awe? Nos ke religion puru of nos ke religion social, esun ku tur hende ta gusta, kome, bebe, bai, dushi, basilá, kanta, bula? Ha? Kua nos ke? Ha? Ku ta sinti bon? Ha? Kua religion nos ke? Eigenlijk e mester ta e religion berdadero. If those, pero agora bon, nos a reza den Juan 3, 18 te ku 21, ku ora e religion berdadero mes a bin, nan a rechas'é. Wak awo, If those who have charge of the sheepfold, esnan ku tin enkargo di e, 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 laat nos bisa, e, E karnénan no a ni sabientemente risibí lobonan i bernan òf asta kabritunan mei mei di e skap, e karnénan, they will find trouble and suffer loss. Ke men nan lo haña trouble, suffer loss. Ke men komo komo lidernan nos tin wak bon ken nos ta laga drenta aki òf aya. Bo tin un stima tur hende, pero bo mester kuidadoso unda bo ta Buta tur hende. Pasobra e ta bisa, In preaching the gospel, predicando, den predicamento di evangelio, of invita personanan pa join e iglesia, we must be guided, hasta den esey, eh, we must be guided by the teachings of Christ and His apostles. A mira ke men wak masha kuidadoso men nos mester ta pa no hinka ken ku ta, ah, djis pa bisa, ah, nos a gana alma, kiko, ah, no, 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 no. Wak bon. E ta bisa, as many as walk after this rule, peace be upon them and upon the Israel of God. Ok? Nos tin ku kana segun e regla ei. Anto pas lo ta riba nan i tambe riba e Israel di Dios. Oké, nos a nos a tòchi bia pasá ku Satanas ta un estudiadó diligente di Beibel. Nos a lesa e e sita aki kaba. Mi no ta bai les'é por kompleto. Oké, e ta un e ta un estudioso diligente di e Beibel, e sa kon pa tui Skritura, ayera nos a tòchi un pida di dje. Ok, e no ta sinta ketu, but Satan was not idle, e no ta ketu. Ok, e sa henter e asuntu aki. Ok, e sa kon twist palabra, bira palabra, hinka ko, kita ko afó, e sa ta. Anto p'esei, skucha bon awe, awe meinta, p'e rason ei dor ku Satanas ta un estudioso diligente di Beibel, P'esei el a fabriká e teoria aki no bai for di Herusalèm komo un versíkulo pa mustra hende pa keda sintá un kaminda, sin eigenlik ta trahando. pa loke realmente e hende tin ku traha p'e. Bo wak e hende ta djis, Si mi djis ta den Jerusalèm e ta oké. Si mi ta djis, pasobra ora bon, Hesus di den Juan kuater ku e bèrdat ta bin for di unda? Jerusalèm. Right? Keme awe Dios tin un pueblo di cual berdad ta bin fo'i dje. Bon, eigenlijk tin cosnan cu a mezcla, ok, pero si nos cue e base di Dios su pueblo, men cu den e tempo di Israel nan ta tin e berdad, pero mentira tambe a drenta, apostasia tambe a drenta, ok, den nos tempo ta mesun cos, Pero si bo wak si loke e iglesia wòrdu fundá riba dje i loke ta e mensahe ku e iglesia ke haña, e ta un mensahe berdadero. Right? Dus su fundeshi ta bèrdat, ta esnan ku a bin konstruí despues despues n'ei a bin brua tera. Pero e tin bèrdat. Awor, apesar di esei, nos no por keda sintá den dje sperando ku un milager ta bai sosodé. Paso, e disipelnan no a sinta, un bes ku nos a bai mira, nan a keda den Jerusalèm, pero no sintá gewoon, ah, laga nos bai iglesia tur sabat, ai, ban keda join, ban keda kiko, pasobra Dios di spera. No, no, no. Nos ta bai wak kiko e koi ta nifiká bíblikamente. Nan bula esakinan, awor ku ta bin. Wak awor, wak riba pantaya. Ok, si bo no ta wak riba e pantaya, awor aki ta e momento pa wak. Ok, wak awor. Dus, na promé lugá, ki nos ta mira akinan? A disipel, mi a lubida di pone bo dje. Disipelnan sintá huntu ku Hesus. Semper bai mi ta buta un, bo ta mira mi ta buta un, un lus riba e potrèt. Ok, pasobra nos no ta, nos no sa Hesus kon e ta zita eruit. Ok, nos sa ku e ta lusi, dus Laga nos no buta cara di hende cu nos no sa mete kenan ta. Ok, pa evita, eh. Mi ta buta semper e luz. Ok, dus e discipelnan, discipel, core palabra, discipel, tabata sinta hunto cu Jesus, cual ta e maestro, ok. Awor, nan ta wordo manda, Mateo 28, 19 te cu 20, Hechos 1, 8, Nan ta bai wòrdu mandá pa ta testigunan, ok, na Jerusalèm, Hudea, Samaria i e partinan mas alehá. Pero ok, nan tin ku spera, nan tin ku risibí e poder pa testifiká. Ok, awor, si bo wak e peil, awor aki, kòrda bo, nan tabata disipel di Hesus. Ken por splika mi den kòrtiku kiko ta nifiká, ki ta e verschil entre disipel i un apòstel? So kòrda bon, Beibel diripiente no ta bisa disipel mas, pero ta bisa apòstel. Ki ora e Pero switch ora a ku tuma lugá? ora ku bo ta siña, bo ta Ja. e den e bo e ora bo ta bo por bisa esei ta disipel e ta siña e momento ei. Ja. Despues ora ku Hesus a bai nan bira apòstel. Ok, nan a bira apòstel, pero dikon? Kiko apòstel ta nifiká? Djis wak e plachi bo ta komprondé gau. Of djis Na kòrda. a Abli? Sí, sí, bis'é numa. Ok, hermana keda ketu. Ok. Ti wende bo bisa mi, apòstel, disipel. Loke ku Glenda kuminsá bisa ta hopi bon, pero falta un toke mas. Kiko ta nifiká apòstel e ora ei, mirando e plachi ku tin riba bo pantaya? Volgens Oké, mij ki den? apòstel ta esnan ku tabata ta den serkania ku Hesus ku a mira Hesus. Ta e ora di bo tin mag tin abo mes apòstel, si mi no ta era. Eh, no. No? No, no ta esei, no ta esei. Wak e plachi. So p'esei mi a menshoná, e promé plachi ta papia di disipel. Nan ta sintá, p'esei mi a kohe parti ku e ta sintá, su disipelnan, e ta e maestro. Ta wak e plachi meimei, anto e ora bo ta komprondé kiko ta nifiká apòstel. Ki ki bo ta Sabi komprondé bai prediká, sabi prediká rònt mundu e e evangelio. Ok, nan bai wòrdu prediká rònt mundu. Anto Mateo 28, 19 ke ta bisa? Bai i hasi kiko? Un nashon disipel di mi. Ok, anto ki e e promé palabra ta? Bai. Bai. Juist. Ke men yori un apòstel, kiko ta yori? Un ku ta bai òf un ku ta wòrdu mandá pa hasi hende kiko? Disipel, no di dje. Di Dios. Juist. Ok? Dus e ta un ku ta wòrdu mandá. Ora bo wak e, bo por wak e, buska e definishon tambe, bo ta mira e, e apòstel ta, e ta nifiká un ku ta wòrdu mandá. Ta p'esei Hesus a manda nan, e di, Mira, mi ta manda boso meimei di lobonan. E sent, manda. Dus disipel simplemente ta sintá skuchando, volg e maestro, risibí dje maestro, pero awor ku el a bira apòstel, awor ku e ta bai plama e evangelio dje maestro, e siñansa dje maestro, bai i hasi tur nashon disipel di mi. Right? Ok. Dus ku esei den mente, I nan e switch a bin, eh, disipel, apostel. Ke men, pa dikon mi ta kue e, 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 e teksto aki? Dikon m'a buta e plachi aki mene Dios a pone riba mi kurason? Ta pa nos komprondé e teksto. Pasobra e teksto no ta idle, e teksto no ta bo ta hinka bo outo den netral, lag'e para tra. E auto mester ta den drive. E wiel mester draai, pasobra si bo auto ta den neutral, ta nifiká bo ta idle, ta nifiká ku bo ta kai den kabishamentu, bo ta drumi, nada no ta pasando. Ta p'esei bo mester den drive pa bo por risibi wak. Spiritu Santu, mi ruman stimá, no ta baha riba nada ku ta ketu. E tin balor. Right? P'esei Hesus a bisa duidelijk, bo no ta sende un lus inke bo i un ember. En tin nut. Right? Bo, bo tin un lus sí, pero ta bo i un ember. Dado momento ta paga. Ta p'esei e lus, Hesus di bo ta pone riba pa e por lusa tur rond. Right? E Spiritu Santu no ta bay perde tempu ku hende ku ta sinta idle. Un hende den un netral. En tin nada n'e hende. Right? Imagina bo e duna bo poder. Su poder abo bo ta drumi den kamber ta wak Netflix. Na? Seri. Ha? 45 minuut, bole play, next. Next episode, next episode, next episode. Den ka drumi. Almanan ta muri afó, p'esei e tin ku nan duna e hende ku ta move Spiritu Santu. E hende ku ta ready pa bisa Señor, wou mi no por pero ban ku mi. Ok Señor mi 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 no tin e e e mi no sa kon papia. Hesus di no ta nada, mi ta duna Aaron, e ta papia pa bo pero bai kuné. Ya, bo tin ku move, no keda sintá, mi no ta traha sintá. Ok, dus apòstel Di disipel pa apòstel, nan mester a move. Wak awo. Dus e ta bisa, For the daily baptism of the Spirit. Kiko e ta? Kiko e boutismo, kon e ta tuma lugá? Diariamente. Diariamente. Wak mira, Every worker, kada obrero, should offer his petition to God, mester ofresé su petishon na Dios. Companies of Christian workers should gather to ask for special help. Dus kompanianan, gruponan di kristian mester pidi pa ayuda speshal. Skucha bon, For heavenly wisdom, they that may know how to plan and execute, execute wisely. Especially, skucha bon, should pray, should they pray that God will baptize His chosen ambassadors in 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 war? Un unda? Sintá? Unda e unda nos tin ku resa pa Dios boutisá su ambasadornan eskohí? In mission fields with a rich measure of His Spirit. Mire, ku un gran midí òf un midí riku di su Espíritu. Ke men esnan ku ta den mission field den e kampo misionero. No mir'é dus, keda den Jerusalèm no ta nifiká kai sinta den ningun tèmpel òf kai sinta bou di organisashon, fo'i organisashon òf den organisashon, ban di organisashon, den dje, konektá kuné. E nun dje koni no ta e kos. E kos ta, ami, in, komo individuo, kiko mi ta bezig kuné? Mi ta den neutral òf mi tin mi pia den drive djis un brek botá riba mi pia, ora brek tené, ora Hesus bisa mi bai, kita mi brek, dal tròt sigui. Right? Primer bo mester tin automatic, pasobra te Spiritu Santu tin un pasa bo speed. Right? Ku bo me pas'é bo ta bo ta bo ta bula e gearbox. Dus, p'esei ta bisa, Pues e bida di cristian no ta un sintamentu ketu, a? keda den Jerusalem. Ah, ah, te koi, of kai sinta, saba trai saba den un lokal, tempel, kuater muraya, kon ku nos ke pone, kòrda bon, e ta pone un reavivamentu di e berdadero piedat entre nos ta e mayor i mas urgente di tur nos nesesidatnan. E, e, e búskeda di esaki mester ta nos promé trabou. Oké, kiko e mester ta? Nos promé trabou, nuestro primero trabajo. Ke men? Si mi bai bek n'e teksto, keda den Jerusalem, e tabata un kedamentu sin obra? Papia ku mi, ruman? Klaru ku no. Juist, kua tabata e obra ku nan tabata hasi sperando ora ku e dia yega dje derame di e Spiritu Santu? Ki tabata e obra? Kua ora nan tabata sperando of kua obra nan tabata hasiendo kaba? Sí. Aha. Ke men nan tabata. Predicando evangelio. Ainda no. Pasobra ta di un obra promé ku mester tuma lugá. Kòrda bon, bo no ta e bisa e hende ke tin ku kasa si bo mete biba. Nos ta komprendé? Sí, sí. Paso, wak, ora ku Hesus a siña nan kon pa nan biba, esei nan tabata bezig, tabata praktiká kaba di mes en ta para, e ta sigui. Nan por stòp, manera bo ta bisa, no, no stòp e brek. Dus ta p'esei mi ta puntra bo, kua obra nan tabata hasiendo kaba, paso e ta bira bo bida. Anto, ora ku e Spiritu Santu bin nan e forsa di ariba pa nan bai sigui hasi e trabou, komo ta bisa di bo ta bisa, bo ta yam'é trabou pa kuminsá, dus sí, e evangelio di na na e lugá ei, na promé na Jerusalèm. Sí, pero nan tabata biba kaba un bida misionero kaba, so Hesus a siña nan tòg. El a siña nan, pero awor nan mester bai awor mes mes, awor e kos ta bai kuminsá. Sí. Pero nan no por bai sin e poder djariba, sin eigenlijk, nan no por bai, pero nan sa ku e poder ei nan no por risibié den e kondishon ku nan ta. Dus mester bin repentimentu, un revivamentu, mester tabata ta nan promé trabou. Den, anto p'esei nan bai den e aposento alto, mas o ménos 120 hende Beibel ta bisa nan ta tei nan, mas o ménos, nos no sa kuantu den su total, Beibel ta bisa mas o ménos 120. Ok, dus den otro palabra e grupito ei en komparashon di e totalidat ku tabata tei den e kamber ariba ei, Finalmente nan obra ku nan a hasi, tanten ku nan, esei tabata nan speramentu, tanten ku nan ta wak, nan tabata pidi pa e boutismo dje Spiritu Santu. E promesa dje Spiritu Santu. Spiritu Santu no por ba den desunion, dus nan a drecha nan kondishon un pa ku otro, konfesando, pasobra e e Spiritu Santu e ta konvensé bo di piká, pero e no ta basila ku bo den piká. E no ta join ku bo den piká. Steven, no rabia, mi tin un pregunta tòg, paso ku Sí. mi e ta komprendibel e loke ku bo a bisa, e no tin nada fout, pero e hendenan akinan segun ku nan tabata traha ku nan mes, paso di mes nan a haña un bida nobo, nan a haña lus serka Hesus, un ta asina tòg si ku nan tabata solamente ku nan mes bezig so, mi ta kere. Paso nos tambe ora ku nos a haña e e e e un bida nobo, bo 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 tin un influensha rondó di bo. Mi ta mi ta robes, trahando riba bo ku segun Hesus ta trahando den bo pa e kambio, bo tin un influensha paso wak bo no por stòp di hasi bon. Ya. Bo no ke hasi malu. Si bo komprende ke mi ke men. Sí, mi a komprende, mi a komprende. Pero den e Anto e kaso ora aki, Aha, bon. den e kaso aki nan mester a keda einan, pasobra kòrda bon, e mensahe ku nan, ma no simplemente einan, mi ta komprende aki porque men tanten bo ta traha riba bo mes, Bo ta haciendo algo, bo ta bo ta moviendo, bo ta un voorbeeld. Tanten mi ta reza, bisa Señor kita e koki, kita e saya, mi ta predicando, dunando bijbelstudie, so mi mi ta pretende cu mi ta cla. Exacto. Sí, mi a comprende. Pero den e caso aki, ora bon, Esei, ok, great. Pero, den e kaso aki spesífikamente, Nan ta tin e kosnan pa kita. Right? Dus mihó bisa òf mihó bisa nan a apartá un ratu. Ha, ta mesun kon mi ta bira bisa, Om, bo sa ki ta pasa e siman aki, mi no ta bai duna niun Bijbelstudie, mi no ta bai prediká, tur hende ku pidi mi ta bisa nan, oke, otro siman, e siman aki no, mi ta tuma un tempu pa mi relashon ku Kristu, ayuno i orashon, papia ku Dios, wak kiko ta Dios su boluntat pa ku mi, por. I e ta nesesario. Right? I ta esei ta loke e disipelnan a hasi, paso nan no por a bai kon ku ta den e mission field, e promé si nan mester a ñe promé, sino nada ku nan hasi te, tur kos ku nan hasi ta en bano. Òf e no tin ègt un, pasobra kòrda bon, e fariseonan tambe ta prediká. Nan tambe ta gana alma. Nan tambe ta tin un mensahe, e skribanan, dòkternan di lei, nan tambe ta tin. Pero e tabata kombertí hende? Nan mir'é? Nan ta tin un influensia, pero e influensia e tabata kombertí hende realmente? No. Hipokresia. Juist! Bo mir'é? Anto hopi be, manera bo menshoná awor Glenda, hopi be komo kristian nos tin e hipokresia ei. Kiko esei ta nifiká? Nos ta pone un karga riba otro, pero nos mes ta kumpli kuné òf nos ta bisa ku nos mes ta hasié. No Dios pordoná nos p'e koi. Hipokresia ta nifiká aktor. Bo ta aktua. Du alsof. Novela, pelíkula e ta. Pasobra e no ta real. No Dios yuda nos pa ku esei. Un ta hopi be nos mes ta kulpabel di e piká di hipokresia. Right? Ok, tremendo. Esei ta bira un otro tema. Stay Un tuned. pregunta, ruman Steve. Aha, brother Delio. Awor ki nos awor, mi ruman stima, den ki Sí. posishon nos mester ta pa nos sali bai? Ok, Pasobra e tremendo pregunta. disipelnan a bai huntu den aposento altu. Ja. Kabe drecha nan asuntu, risibé Spiritu Santu, sali bai. Juist. Kon nos Juist. mester ta awor den e tempu Dime aki? un ko. Wak, kora bon. Ok. Sí, kora bon. Nos ke, nos, nos tambe ke hasi kos, tòg? Ke men, e, e, Amèn, amèn. Lokual ku nos ta lesando aki, ta simplemente Dios ta mustrando nos ku, epa, wara, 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 mi yunan djis wanta un ratu asina aki, mi sa ku boso ke hasi ko pa mi. Mi sa ku boso ke gana alma, mi sa ku boso ke lu, no lusi, mi sa ku boso ke hiba e bèrdat presente, mi, mi sa ku na e ta bon. Pero, tin un pero su tras. E kòki boso a tin un pasa den dje promé. Ey, Mané e gloria aleluya, mi disipel, ruman. juist, mané e disipelnan a hasié, bo tambe tin ku hasié. Wak, mi ruman stimá, Ta un pregunta ku mi ta hasi mi mes, eh, mi mes, mi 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 ta analisá, anto mi ta bisa bo, te ku awe mes, segun mi ta riba e lès aki, mi ta mi ta bisa bo, ki diferensia lo ta si, laga nos bisa, si mi buska mas e kara di Dios, ki diferensia lo ta si si mi ta hasi orashon, por ehèmpel, en bes di tres be mi hasié seis? Ki diferensia lo ta? Mi ta puntra mi mes, eh. Pasobra tin be nos ta podisé, laga mi bisa, pa un tiki kos ku sosodé nos nos ta gara na dje. Nos ta bisa, e master, e bon man, e e na wòrdu toká, e e un pida ko. Pero kòrda bon, e disipelnan aki ta masa di hende bini aden. Eksperensia hende a kura rondó i nan. Ok? Un ehèmpel, un señal e ta ta. Bèrdat? Kos tabata pasa, hende ke men nos ta konformá nos mes hopi be ku kosnan chikitu, gara na dje bisa e e Dios ta trahando. Mi ruman stima, mi ami ta puntra mi mes, eh, ke tal si mi hasi mas orashon? Amen, Ke amen. tal? Amen, amen. Juist. Ke tal si mi konsagrá mas, buska modo di wak den mi bida, Señor, kiko mas tin ku mi tin un kita? Kiko mas tin den mi bida ku ta strobando Bo di duna mi e ora ei e Spiritu Santu sin midí? Einan, pastor Roman, si, mi, mi ta kibra bo. Einan mi ta studiando, no? El a bai ta bisa nos, o sea, de tempo di e disipelnan, nan mester hasi lokual nan hasi, nos mester hasié muchu mas firme ainda. Juist. Pasobra nos tin ku bai sali hasi kos grandi, e gritu duru mester bin. E ku ta e Ma si final. nos no ta kla, nos no por bai. Juist, kòrda bon, e gritu ei ta dòbel di loke ta tin. So ta sera, Dios ta bai sera probashon asina ei. Tomente final Amen, call, amen. ultimo advertensia ku ta bin ku tur poder pa sera e obra aki. Ta p'esei hermano bai ta bis'é ku e ta dòbel mas ku esun di e tempu dje disipelnan. Pasobra Ruman ainda tin Glenda, tempu mas, pero awor ke ta bai sera, sí, hermana Glenda. nos por konsiderá esei manera e trabou, e yamada di Spiritu Santu diariamente den nos bida, ku ta trese esei riba nos pa nos bai mas, mas, mas. Pasobra si ruman ta papia, mi ta kere nos tur ta rekonosé e esei, ku E mundu ta traha riba nos ku tur e preokupashonnan, ku okupashon, ku kuantu desafiamentu, pero e Spiritu Santu tambe ta traha bisa nos mas, kita boso bista fei esei un ratu bai mas na esei. Mi ta kere ku e koko ruman Steven ta algu salu den un bida di un un yu di Dios ku mester bai gana salbashon anto ku mester traha pa e almanan yega ku bèrdat nos tin kueda semper semper Spiritu Santu ta mustra riba nos mes. Nos nunka nos no keda kla paso si nos pensa ku nos ta bin sinta ketu ta ken ta tuma over ruman Steven. Wel si, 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 si. Wou bo ta mira bo nesesidat mi ruman stima. Anto keda di Jerusalem ta nifiká tambe mustra bo kondishon. So kòrda bon, Jerusalem ta den skuridat. E apòstelnan no por a pretendé ku nan ta mihó ku niun hende. Loke nan ta tin sí ta e bèrdat presente, pero esei no tabata sufisiente. Ame nan ta tin ku bai aposento altu. Bo a mir'é? Ke men, a ni pasobra bo ta tin e bèrdat presente bo no ta rèdi. Bo ta rèdi ora e bèrdat presente bira parti di bo. No? Anto e ora bo por sali prediké. Ke men, Dios ta mustra nos stapnan. Anto ora mi wak, semper mi wak Hechos unu, ku mi mira e kòke, mi bisa, Señor, yuda mi. Mi ke e eksperensia ei. Right? Mi, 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 mi ke ègt, Señor, hasi e koi den mi. Pero tambe Dios ta bisa bo, sí, mi ta hasié, pasobra ta, mi a primití i mi ta fiel i mi ta kumpli. Pero abo ta kumpli? Cuanto be nos ta faya ruman, nos ta faya den nos den nos aposento, nos ke baye pero ey nos ta keda meimei dje aposento, meimei di Jerusalem, meimei dje aposento nos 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 no ke drent'e completo pasobra nos tin ku nos tin ko'i laga. Nos no ke drent'e completo pasobra nos tin ko'i confesa. Right? Tin be orguyo ta stroba nos drent'e por completo. Ami no sa kiko otro pero tin ko ta stroba si. Right? Ke men, e, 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 ke men keda den Jerusalem, mi rumannan, no ta sinta idle. E tin algo kuné ku nos tin ku hasi. Ok, wak kore Promé Korintio diesinku 31. Mi ta sigurá boso, rumannan, pa e orguyo ku mi tin, wak riba pantaya, Promé Korintio diesinku 31, pa e orguyo ku mi tin den boso, den Kristu Hesus, nos Señor, ku, ki Pablo ta bisa? Kon e ta muri? Na su boutismo so? Un kaminda so? Òf kon e ta muri? E apòstel Pablo ta papia aki. Kon e ta muri? Diariamente. Diariamente. Ke men e aposento alto no ta ko'i un dia. E eksperensia tin ku sigui. Anto wak komo a pone riba pantaya. Bo ta mira e trapi ta subi bai aki. Ok, e trapi, Entonces e expe e e ta un morto diario, entonces segun nos ta muri, ok, m'a muri djaluna, muri djamars, muri djaweps, muri djabierne, sabat, right? Djadumingu, ok, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabierne, sabat. Un murimentu diario, kresementu di gloria pa gloria. Bo wak awo. Skucha bon awo. Nos no yega niun kaminda ainda. Wak e ta bisa. Pues, e pregunta ta, wak riba pantaya, nan a keda den Jerusalem sintá? Ah, nos tin bai tempel gewoon bai sinta. Ok, si nos tin ku djis sinta paso e e esei te ko. No. Nan no a keda sintá. E, e, e pregunta number dos, nan a avansá di lugá pa lugá despues? Sí. So nan no a keda den aposento alto tampoko físikamente. Right? Pregunta numero tres, Pakiko mester a keda den Jerusalèm pa spera riba e promesa? Trahando riba e promesa? Right? No spera di di spera, ah no, laga mi bisa aki dies dia Spiritu Santu bin kai, laga nos drumi warda. Spera, laga mi dal un slapel mes warda, ya e dia ta bula mal lié, pa e dia yega pa nos por sali prediká. Ah ah, e dianan di espera tabata dianan di preparashon. Wak ke ta bisa? Kada berdadero disipel ta nanse den e Reino di Dios, Deseado de toda la gente, página 162. Kada disipel berdadero ta nanse den e Reino di Dios komo kiko? Sintadó? Misionero. Komo misionero. Wak ke ta bisa? El ke, el ke bebe del agua viva, esun ku ta biba di e awa bibu, bibi di, bebe di e awa bibu, ta yega di ta un fuente di bida. A mir'é? Fuente di kiko? Di bida. Pa bo bira un fuente di bida, bo tin ku risibí bida. Hesus di, Ami ta e awa di bida. Bo tin ku risibí Kristu pa bo por duna Kristu. E ta bisa, El ke resibe yega a ser un dador. Bo tin ku risibí Hesus pa bo bira un dunadó di Hesus. La gracia de Cristo en el alma es como un manantial en el desierto. E mundu ta den un desierto, Nos mester ta e manatial, no tin ku bin serka nos pa bebe di lokual nos tambe ta bebe, kuya aguas surgen para refreskar a todo. E awa ta refreská tur hende ku bebe for di dje i hasen a los ke estan por pereser, esnan ku ta den skuridat, avivados, sorry, avi, avidos, de beber el agua de la vida. Ke men wanta? Hesus ta e manantial, e fuente di awa, Juan capítulo kuater, pero e e muhé samaritano mester a bebe dje awa i p'e haña set. Pero e muhé a bebé, anto kila yega ta bira un fuente di awa e mes, ora ku el a bai bèk den su lugá, el a trese tantu hende na pia di Hesus. Bo wak e? El a bira misionero. Hermano White a bisa el a bira, e tabata un misionero mas grandi ku e disipelnan mes. Bo wak awo. Dus, no ta tur no ta tur hende den Jerusalem ta risibí òf a risibí spiritu santu. Ruman a kecha bo? Tur hende a risibié? No. How it is with this rising generation, hermano White a bisa den Review and Herald, are they converted to God? Nan a wòrdu a ser kombertí na Dios? E ta sigui bisa, Are we awake to the work that is going on in the heavenly sanctuary? Nos ta lantá pa e obra ku ta tuma lugá den e santuario selestial? Are we waiting for some, skucha bon, Or are we waiting, òf nos ta sperando pa pa un poder, ok, pa bin riba e iglesia promé ku nos lanta? Are we hoping to see the whole church revived? Nos ta spera ku henter iglesia lo reavivá? Hermano White a bisa, That time, skucha bon, e tempu ei nunka lo yega. Soselu, no? Nos a kapt'é? Herman, mi a kita bai un rato paso mi me haña un yamada urgente, pero papiando di henter iglesia, nos a bisa hopi bia nos tin ku wak individual. Awo, den nos bida individual, un ta tur dia nos tin ku traha met beven en en kon a bisa Sí, ko'i temor riba i nos temblamentu. sí, Sí. riba nos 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 Salbashon. salbashon. Tur dia ke men ta Ami sa den momento ku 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 ey lanta riba lo hasi ko di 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 lou no laga hendenan ranka bo saka bo bin bek mi tin ku traha riba esei eigenlijk mas bien pa mi sigui bai bai te ora ku mi por bisa ok aki nana na modi bisa ta e spiritu santo a kuinsa move mas den mi bida. Mi ta ripará esei dikon pasobra ta nos tin ku laga Dios hasié. Awor si nos laga e enemigu hasié, el e ta nos ta skohe. Ok, Paso dus. e enemigo tambe ta traha tur dia, ruman Steven. E tambe ke Juist. destruya bo, bai wak seri, bai hasi kiko, bin yuda ku kiko, bin yuda esaki, bin yuda esaya. Bo tin ku hasi su skoho tòg. Juist, juist, juist. Ke men, hermana Glenda, ke men si komo iglesia òf komo individuo mi no ta trahando ku temor i temblementu, pero mi tin programa si, mi tin servisio si, Mi tin tur e kosnan sí ta bezig kuné. E studio riba Zoom, duna lès, prediká, sinta, nos ta besi whatever ku nos ta hasi. E ta make sense? Si e parti aki no ta ei? E en ta make sense, Steven. Pero Ja. um, mi kier a comprende un kos tiki mas duidelijk. Sí. Pasobra un ratu pasá ora ku e pregunta a bini, kiko nos mester hasi mientras ku nos ta warda e yobida di Spiritu Santu? Anto Steven a bisa nos mester ta hasiendo meskos ku e disipelnan. Sí. Anto manera nos sa nan a keda den e aposento haltu, nan a arepentí, konfesá nan pikánan na Dios un na otro pa nan por a risibí e e yobida. Pero Juist. e e pida ku mi ke bisa mas mihó ta pasobra den e buki La última e último yobida, la, la lluvia tardía. E ta bisa ku nan tabata bai den tèmpel tambe. Anto nan tabata alabá i glorifiká e nòmber di Dios. Den Lukas e tabata bisa esei. I me aparentemente den tèmpel kaminda e hudionan ta ta, tòg? Anto pa nos e ta bisa asina aki ku den e tempu ei e Spiritu Santu òf e refrigerio di e presensia di Señor lo baha pa duna poder na e bos fuerte di e terser angel. Ke men ku otro palabra, akinan e ta duna indikashon ku e pueblo di Dios ku ta fiel lo ta predikando e mensahe di tres angel? Sí! No sin ta konsagrá, no sin ta den arepentimentu real, pero e ta bisa ku ta duna poder na e bos fuerte di e terser angel. Keme akinan e terser angel ta wòrdu prediká kaba, pe e mester di un poder mas fuerte. Anto e ta bisa ta e poder aki ta bai prepará e santunan pa nan por durante di e tempu di e shete plaganan ora nan wòrdu deramá. Dus e ta kiko pa hasi mientras ta warda e poder? Uni, ora, resa, kanta, konfesá unu na otro, anto No evangelisá, no hasi nada, warda e Spiritu Santu ba promé. Esei eigenlijk mi kier haña un Ah, aklarashon. oké. Ja, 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 ja. Sí, sí. Oké. Laat mi pone asin ki esei wak. Laat ons bisa bo ta bo ta evangelisá, etcetera, bo ta hasi e obra, pero e no por ta lòs di un preparashon. Ta mester un tiki mas duidelijk. Dus, dus laat mi bisa e por ta lòs di e, laat mi bisa di loke nan tabata hasi den e aposento haltu. Right? Sí. Ke men e e aposento haltu ta e e base i finalmente tambe e kos ku bo ta hasi diariamente. Bo komo Sí. anto, e ora e Spiritu Santu duna poder na loke tin ku hasi. Sí, na loke tin kaba ta ku ta bezig Sí. ta So akinan den e sita aki e ta bisa ku um, e refrigerio ke men awa ser rulá di e presencia di Dios ta bay duna poder na e bos fuerte di e di tres angel. Te hasta e um, bukinan di Spiritu di Profesia ta yama e dramamentu di e Spiritu Santu The Fourth Angel's Message. Ke men e Sí, mensahe di di kuater, kuater. Sí. pero ta gewoon e ta ripití e mensahe di e di dos angel, ku Sí. énfasis riba um, Revelashon 18 kuater, ku ta bai pa um, sali for di Babilonia. Ma Yes. komprendé? Sigur, Ident sigur. Kla kla kual ta e iglesia falso, anto pa sali for dje. Esei ta bin aserka, pero segun e spiritu di profesia e ta bisa ku nos mester ta predikando e mensahe di tres angel kaba, naturalmente sin neglishá nos propio kondishon individual dilanti di Dios. Juist, juist. Asina ei ami a komprendé pasobra tin ruman ta bisa no, nos no por sali prediká, nos no por hasi kosnan ainda pasobra nos no a risibí e Spiritu Santu. Ta e einan mi Ja. tabata e kos. Bo a Sí. komprendé? Mi a komprendé, mi a komprendé. Pero, ta nos bisa manera loke mi ta bisa, ma tambe mi a referí na dje awor, ku a ménos ku bo ta bisa, hey, wanta, mi mi ta sinti mi nesesidat. Right? Anto, mi, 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 mi ke mas di Hesus, mi ke risibí, mi ta sinti mi falta poder, mi falta konsagrashon. Anto, bo por apartá e tempu, mi sa kuantu tempu, un siman, dos dia, tres dia, bo, mi sa, bo ta apart'é pa bo mes ku Dios, òf pa bo grupo ku Dios, òf pa bo home church ku Dios. Kimen bo, bo por traha sierto afsprak pa ei, pa bo sali, anto ora bo sali, bo sali komo team. Bo komprende? Pa bo, pa bo ta un ekipo di bèrdat bo ta un. Tambe por, pero sin ta nifiká ku bo no ta hasiendo nada entretanto. Right? Me, e, e, e kos ta keda na kada ken, kon nan ta hinka nan schedule den otro, kon nan ta bai hasié. Pero, mi a, mi a duna un ehèmpel awor ku, hey, mi ta bisa, oké, mi, mi, mi ta keda un siman sin hasi nada dje esei, djis pa ami risibí di Dios, mi ke skucha Dios su stèm, mi ke hala mas serka, mi, mi ke tin un konekshon ku Dios. Right? Por. Bo komprendé? Òf mi por si'e, tanten mi ta yama un hende hasi orashon kuné, tanten mi ta parti flyer òf whatever ku mi ta hasi. Oké, ta kada ken sa kon e tin ke pidi den otro, pero e obra no ta para si. Juist, Pero i man nan Steven, Sí, de dinámica era capta sí, e pa juist. Ma tene un stem pero man así. Steven, e, esei ta manera bo ke men di e, e retreat ku de bes en cuando hendenan ta tuma. Sí, sí, pero e mester ta un, sí, wak, hopi dje kon ai hermana Glenda, e a bira gewoon, el a bira un ko gewoon, no, no sta djis hasi un ko, un, ah, pero e ko mester bira real e ko ke tin ku ta. Amen. Bo komento, p'esei den e kuadro mi a bisa ku e ta bira gewoon un pèrdimentu di tempu òf un entertainment si e no tin e e doel. Sí, Right? Si no si, arepentí. sí, no, no tin konfeshon, no tin arepentimentu, no tin un búskeda dje Spiritu Santu seriamente. Anto e ora ei, ma djis bisa nos ta hasi un wo un men retreat òf bo ta hasi un woman retreat òf bo ta bo ta un un dia di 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 kon se bisa ko'i? Vigilia, tur tur kos ta gewoon ban ban djis hasi un ko. Right? Pero e ko mester yega na ta bèrdat e ko ke tin ku ta. Sí. Pasobra di kon nos ta bibando na fin tempu mi rumannan, kaba ku te kaba. Sí, hermana Sotis? Paso mane un poko di ei, no? So tin ora bo ta bai den e konan práktiko gewoon pa bo por mira si e e pensamentunan ta kuadra ku Sí. loke nos nos tur ta pensa, no? Un ruman ta bisa mi asina ki ya. I mi ta komprondé pa e ruman pasobra ya, i bo bisa, um, bo por bai evitá ku rumannan ta papia, ku rumannan ta kritiká, etsetera. Anto ora e ruman a bisa mi e kos ei, mi di kuné asina ki, Hermana, Si nos ta mira krítika infundá òf negativo òf papiamentu riba otro etc. Komo un kos normal, anto e rintin shelu pa nos. Ja. Komportá ku nos ta ban. Pasobra djasabra awor mes nos tin ayuno orashon, bèrdat? Ku bista riba kampaña. Awor ami ta pidi Dios di henter mi kurason, Steven. Ja. Ja, paso sino e koe ta un pèrdimentu di tempu, duna mi un arepentimentu berdadero, hasi mi un muhé humilde, manera Ja. abo tabata, Hesus, pasobra mi ta falta. Anto mi ta kere ku ora ku nos sali for di ayuno orashon ei no, Nos mester ta otro hendenan. Kimen nos mester ta personanan awor ku e Spiritu di Dios, awor nos mester kubrí ku e lus di Hesus. Ja. Iglesia di Cristo kompletamente. Kaminda e mal kustumbernan. Di papia, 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 papia pa loko, ofendé hende ku palabra sin ta nesesario, òf ta orguyoso. E, e koi e mester ta na e Kita. fruta nos ta wòrdu konosé tòg. Ke men e reavivamentu òf e reforma e mester tin un efekto den nos Juist. bida. Korekto. Bisa, ok, m'a risibí algu for di Señor, m'a risibí un kambio. Un ta e Juist. hasta Spiritu di Dios ta guia. E ruman ku mi no ta ta kombersá kuné, awor sí nos por papia. Pero mester bin un kambio. Si tin malu ta sosodé, e ku i mester para, pasobra den aposento alto ta asina e kos a bai. Esei Juist. bisa Steven I mi rumannan, ta mes meskos ku e aposento alto. Si tin kosnan ku nos ta den desakuerdo, mester papia nan pa yega na un akuerdo. Einan si mi ta kere ku e kos mester ta nèt nèt. Sí, sí, Anto nèt nèt. pa bisa asina aki, pasobra nos tambe tin ku pone di nos parti. Juist. E disipelnan ta tin ku konfesá, nan tin ku keda einan, nan te, nan ta tin ku habri nan boka, papia ku otro, konfesá, maske kon doló, maske kon humiyashon e koitá, e mester hasié. Amen. Papia ku e parti ku ta toka na nos, anto pa Dios drama su Spiritu Santu. Juist, si no e por dram'é. Hende bai. Hermana Diana. Ya, bon dia rumannan tur. Dia. Ke men ruman Steven, pa mi komprondé bo bon, loke bo keda trese dilanti ta ku nos mes, nos mes personalmente, nos mes mester ta kla. Anto ora ku nos ta kla, e ora ei nos por sali bai pa hiba e mensahe pa otronan, pasobra tur esten ku bo no ta kla ku nos tin kosnan pa nos konfesá. E ora nos no por, ya nos por sali, pero ora bo sali, e e ñuene ta bai kere nan ta tuma bo na serio. E hendenan no ta aseptá e mensahe aserka bo, pasobra eigenlijk mi mes no ta kla. Mi mester ta traha riba mi mes manera bo bisa tin ora bo ta sinti bèrdat ku bo tin ku tuma un tiki tempu pa bo ku Dios manera un siman manera bo a bisa ei pa bo hasi orashon pa pidi Dios pa e yuda abo mes ku bo ku nos kosnan kada un di nos ku nos kosnan ku nos mes tin anto e ora ei e por duna nos e poder pa ora nos sali ku nos bai hiba e palabra pa otronan. E Spiritu Santu mes ta prepará e otro hende su kurason pa e hende por aseptá e palabra ku abo trese p'e. Asina ami a komprondé. E ta asina? Sí, den parti asina e bèrdat tambe ku mi a trese wak manera kon mi bisa ku ei? Wak tin hende no konosé bo. Ah, bo ta sali parti un flyer, bo ta parti, bo a partié. Dios ta ta hasi su obra djaya banda. Sin, abo djis tabata e vehículo ku a hiba e e e flyer of e e tratado, Dios ta sigui atendé kende djaya banda. Right? Pero, ke tal boso wak? Hopi be, manera mi a konta ayera, hopi be, laat nos bisa, nos falta di entrega, falta di konsentrashon a sirbi komo un piedra di opstákulo pa hopi hende. Right? Anto, e koe nos, nos wak, si, si bo ta bringando, por ehempel, ku, laat nos bisa, ku Reforma Pro Salú, si ta abo, den bo kas ku Dios, kiko ku konai, ok, bo ta bringa kuné ei den, bo ta resa kuné ei den, pero tin kosnan ku, por ehempel, si mi a menshoná un voorbeeld awor, bo bisiñanan sa ku bo ta biba. Korekto, si. Pero bo ta bisa nan ku nan tin ku kasa, e no ta bai. Ta men tin konan ku wak nos tin ku komprendé ku e konsegrashon mester ta ei. Anto souiso nos no ta pretendé ku nos ta kla, nos ta 100% ke men di nos ta nos a yega shelu kaba. Anto ora nos yega shelu kaba anto e ora nos ta babia abou bin evangelisá. No, no ta esei mi ke men. Pero bo ta den e preparamentu ei sí. So ta ei nos ta bai yega. Right? Dus e preparashon mester keda na first place, mester keda na promé lugá, e trahamentu riba mi salbashon ku temor i temblamentu. Enton segun bo ta traha, Dios ta habri kampo, Dios ta ta move, pero no sin ke men bo ta kla ainda. Pero Dios ta move. E disipelnan no ta pasobra nan tabata. Ke men nos bisa pasobra nan a yega shelu kaba Spiritu Santu a baha. Ainda ta tin koma pa kambia, pero nan ta den e proseso si, trahando, luchando ku otro, konfesando tur loke nan por hasi nan ta hasi. Dios ta buta loke abo no tin. Right? Sí, mi a komprondé. Pero bo ta Danki, den e ruman. obra. Sí. Sí, danki. Sí, Ishma, ku hermano. Sí, Ishma. Sí, sí, Steve, e ruman Diana a papia net lokual mi ta bay bisa, pero ke men di ku e ta individual, pasobra bèrdat ruman Steve hopi bia mi ta bisa mi rumannan mi ta sinti mi falta algu, mi mi Ja. mi ta sinti manera un bashí òf ta mi no por komprondé ta kiko, mi ta sinti manera mi mi ta genoeg bezig òf mi no a yega na e kantidat pa mi sinti mi bon, mi no ta sinti mi bon Steven, mi no ta sinti mi bon. Anto mi ta bisa mi no sa ta kiko, mi sa kiko mi falta. Awor mi ta pidi Señor mustra mi kiko, mi ta para robes, por ta mi ta pensa mi ta ta kla mi ta kaba mi no ta kla, mi no sa. Bo ta Steven bo ta sinti ku bo falta un ko, bo falta algu. Awor por ta manera bo ta bisa awe un voorbeeld, bo ta papia ku hende over di un kos, un kos ku no ta bon, anto kaba bo mes ta hasiendo kos e koro bes. Eh? Por ta asina, mi no sa. Pero ta ki ora bo ta sinti bo ègt bon anto ku bo ta bisa si awor Señor a skucha bo òf awor Señor ta bisa ku bo kambiando bo. Bo ta sintié, segun mi bo ta sintié, pasobra ami ta sintié so, mi ta papia ku mi rumannan, hopi bia mi ta bisa nan, mi ta sinti ku mi falta algu, pero mi no sa kiko. Laat mi bisa hermano Singui, dia nos stop di sinti ku nos falta algu, tambe ta un problema. Amen. Tambe ta un problema, pasobra Bo ta kere bo ta bon kaba no? Ah, sí, bo ta bay, bo te, bo ta bay sinti mi ta kla. Bo ta alun banda, Juist, bo ta kla. Laodicea. Ah, Laodice- ok, ok, ok. Laodicea sinti ke ta kla kaba. Asina e Laodicea ta sinti su mes. E ta bon pará, e ta riku, e no tin mester nada. Kaminda Hesus di tende, bo ta pober, siegu, miserabel i sunú. Kumpra serka mi oro probá pa kandela, un huente pa bo wowo. Ah, pa bo, pa bo por mira. Anto, dus den otro palabra, si nos wak, si nos sinti ku nos falta, wak, Dios ta papia ku nos sí. Spiritu Santu ta mustra bo kiko ta kiko. Ta nos tin ku abri nos kurason, pero e peliger ta si ora ku nos yega na un kaminda ku, osea, e kono ta un sintimentu, tampoko. Dios ta mustrando E no ta un gevoel, e ta un mustra ku Dios ta mustra den bo kurason, bo falta algu. Pero mi ta bisa asin ke shen be Dios mustra mi ku mi falta algu ku mi sinti ku mi ta kla. So dia mi sinti mi ta kla, e ta un peliger. So mi ta bay, mi tin mei kuminsá halsa riba hende, kuminsá sinti ku ami sa mihó, ami por, ami ta santu, ami ta, mi a yega shelu kaba. Fout. Ora nos yega ya, gloria na Dios. Nos a yega. Bo a koba de, pero tanten awe, mi no por sinti mi como si fuera, ey, mi ta ready, mi ta kla, done, mi a yega. Asina mes. Bo sa ki hermano bai ta bisa bo riba e punto ey? Ora ku nos sinti ku nos a yega kaba, hermano bai di nos ta leu. E ora bo ta leu, wak e publikano, Lukas 18, en kere ni hisa su kara na lario. Bo sa ke Dios di? Hesus di, E a bai su kas hustifiká, kontrario di esun ku a sinti ku el a yega shelu kaba. Asina mi, ora bo, mi ruman si, mi, mi, otro parti, despues Sami, Heibert, Heibert ta mes promé, ku el a ora, bai. ta mes ku ora disipelnan a sali ku nan a saka spiritu ku kone, nan a bin kontentu. Sí. Nan di no, nos a ready ki, kampion nos a, despues nan nan ku un stijf ku nan di esei si, ta yu una orashon sobre esaki, ke men di nan kere ku nan ta kla. Ja, E nan ta laba di kla. bisa nos tambe e proseso ki di salbashon, un tin kuenta ya awor ki si nos ta okey, eh, mi, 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 nan mi sinta warda mi Hesus bin. No, ke tu bai nos mester sigui avansa, ke tu bai. Pa ora Traha nos yega riba. shelu, nos a grita gloria, aleluya. Aki na mundu, Juist. ruman, Seguimos palante, ketu bai. Ketu bai, ketu bai, traha riba e salbashon ku Si mi temor i lucha bai temblementu. alsa. Juist, mi bruman Heibert. Sí, ta p'esei tambe, e lokual Steve a ta bisa ta bon. Kontinuamente nos mester pidi e Spiritu Santu, pidi Dios pa yuda nos. Nunka nos no ta kla. Te manera manera Dielo ta bisa, te ora nos yega aya nos ta kla. Te men di, nos por bai konta hende mil i un kos, hende ta tende awoki awoki, no por yuda nos ku nada. Nan mes mester yudansa. Bo a komprendé? Nan bo tende lewant'é pa no ku e por papia ku otro hende awo ki awo. Ta p'esei mihó bo bai serka Dios pa bo bisa Dios, papia ku Dios, anto pa Dios ta e úniko ku por yuda bo den kalke situashon di bida ku bo ta. Bo komprendé? Juist, juist. Esei mi ta kere a bisa. Tremendo. Awor lame añadí, lame Mi añadí por bisa, esaki. mi por bisa algo ora bo ta kla? Eso mi Sí, ta tin sí. algo di bisa. Bisa Ya, man. lame djis, lame Lake djis bisa manan. esaki. Sí, bueno. Sí, mi ta wak e. Su mi abo ta Sí, kla lake manan, sí. Bo ta kla, Evert? Ba mi man, anto por trene ku tin man isa. Juist, juist. Hermana Ishma tambe ta kla, promé ku mi bisa loke mi ta bisa? No, no, mi ta kla. Pasobra eigenlijk Ah, lokual, oké. lokual ku Ruman Sotis a bisa awor, tambe ta un punto ku mi ta bisa. Pasobra Ruman Sotis ta preokupá ku mas bo tende ayuno ku orashon, tòg tin ferfelamentu rondó den rumannan. Awor ta Sí. kos di person, personicamente bo tin ku keda preokupá ku nos hasi un siman, dos siman di ayuno i orashon, pero bo ta sinti e kosnan no a kambia. Pasobra mi ta bisa, típiko nan hasi no por kambia den un siman, dos siman, tòg? E Ja. papiamentu, e fervelamentu rumano onderling. Ja, Ke men ja. di, e, e, e ruman sotis ta sinti ku ke men di e simannan di orashon, Ayuno. ayuno i orashon no a yuda. Anto ami Ja. ta haña ku ta, no, e ta bon, pasobra bo por, e, e por kambia den dos dia tòg? Òf ta mi Ja. ta pens, pensa robes, mira robes. M'a komende, m'a komende. Wak, laat mi pone asin aki, kòrda bon. Abo por hasié den ter bo kurason. Bo dice, abo sa, abo hasié. Abo a hasi Sí, bo bèst. Pero aha, bo ta e ruman otro no hasié, el a bin gewoon pa bin. El a join pa awel join. sí. Abo no por obligá niun hende hasi nada. Exactamente. Ta bisa hende kos, pero abo si tin un sòri hasi bo koke. Men podisé, p'esei nos ta bai yega n'e sita promé ku mi terminá, mi ta bai yega na dje. E ta mustra bo ku wak, Spiritu Santu ta ba tin be den hendenan, podisé tur rònt di bo, ménos abo. Oh, nee, por ba den e grupo aki, ba den Delio, ba den Heibert, bula Steven, ba den Sotis, bula Glenda, kue Ishma. Pasobra no ta, no ta e hecho ku simplemente bo ta den e grupo ta e kos. Bo kurason e ta kla pa risibí e Spiritu Santu? Ai, ta personal. I nan e ta bira personal. Sí. Pero e deseo ta pa kolektivamente nos yega esi. Sí, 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 sí. Pero e ta keda uiteindelijk tòg algu personal. Ok, Bon, manera, ok. pasobra ta, ta, ta personal Dios ta deal ku e, personal nos ta habri. Kora bon, ata mi pará na porta i ta bati. Si un hende individual Amen, habri su amen, kurason, e ora mi ta drenta. amen, amen. E p'esei, hermano, m'a lesa e sita hoy, If we are we hoping to see, e ta riba pantaya, the whole church revived, si bo ta bo ta waiting, bo ta hope, hopi bon ku nos ta hope, wait ku tur eseinan, pero e ta bisa that time will never come, wak, den Jerusalem, ta hinter Jerusalem a risibi e Spiritu Santu ora ku el a ba? No, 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 No. no. Tur e kristiannan den Jerusalem Tur ta cristian, tur ta profesá, pero nan tur a ricibí? No. Ta solamente esnan cu realmente a buta nan mes den e posicion pa ricibié a ricibié. Amen, amen. Right, awo esaki prome mi bai pa pa Glenda. Danki ruman Sí, Steven, danki. amen. La prome mi bai pa Glenda, la mi bisa asina aki, wak. Un komi ta bai bisa hoy. Sí, wak, e ta bisa bo Mi hermano bai ta bisa oye si ta den un otro les nos lo kue, pero mi ta djis bis'é van tevore. Enton e ta bisa bo, wak, laat mi pone asin, pasobra nos por gara pa nos no gara robes, eh. P'esei mi ta bai bisa e kos ku mi ta bisa aki, pa nos no gara e pensamentu tampoko ku, ah no, nos no ta kla pasobra nos ta debil, nos ta hende, nos ta kiko, nos ta pekador, nos ta, no, e no ta esei. E echo ta. ku nos mester tin un kresementu, pero tòg no yama mi mes bon. Manera Hesus a bisa, No tin yun ku ta bon, Dios so. Kende wak mi no por claim e e claim esei pa mi mes. Mi no por claim santidat pa mi mes. Anke mi mester ta santu si. Right? Dus mi no por claim ku mi a yega, anke mi mester biba tur dia den un estado di a yega. Sa si Romano komprendé? Mi no por claim ku mi no ta peka mas. Pero anke si mi mester biba sin hasi piká. Right? Ke mi mester biba den e kondishon ku ku Beibel ta bisa, sin claim e kondishon. Wak, Juan tabata un lus, pero e no a konsiderá su mes komo e lus. E dia e ta duna testimonio di e lus mes mes ku ta Hesus, pero e tambe ta ta un lus. Si bo wak Hermana White, Hermana White di, No yama mi profeta. Pero e tabata un profeta? Sí, e tabata un profeta. Kila yama su mes? Lus chikí. Right? Te men el a kue su mes pone den un posishon ménos. E no a claim pa su mes loke e ta realmente tampoko. Mi sa si Romana kapta loke mi ke men. Sí, ta bon, ta bon, No ta ta bon. claim di ta Sí. pe sin piká, pero sí mi tin ku biba sin dje sí. Anta bo ta disidí ku bo ta kla. Ki ora bo ta Juist. kla. Bo Pasobra tin mi ki tin sigui ku hasi. Juist. Sí, Mi sí, tin ku hopi bon. risibí tur dia di e grasia vensedor. Amèn, Grasia amèn, vensedor. Grasia amèn. vensedor. Anto mi no por claim nada aki, pasobra ta danki na Hesus mi mi por para. Amèn. A para pa un tentashon, mi no a kai den dje. Danki na Hesus, te abri un porta pa mi sali for dje. Dia mi bai hunga bo jong, ta mi ta kiko, ta mi ta kristian, ami si ta para. Bo sa ki Beibel ta bisa? Laga esun ku ta kere, Promé Korintionan dies, laga esun ku ta kere ke ta pará fuerte, mihó tene duru p'e no kai. Pedro di, A tur por ninga bo, ménos ami. Hesus di tene ki, Awe nochi mes, promé ku gai kanta tres, lo bo ninga mi tres be. En para ketu ketu, no hasi nada nada riba bo mes. P'esei Hesus a bisa den Juan diesinku kuater, Separá di mi, nada boso por Bo hasi. no Bo por, purba sí, mes. amén, Bo no por hasi amén. nada sin mi. Bo no ta santu sin mi. So ta mi ta santu, ami ta e Dios ku ta santifiká boso. Ma mira, dus dia nos kuminsá pensa ku nos ta kla di nos mes, ayo, hermano bai di bo ta leu leu fi Cristo. E Right? taki nos sa toch? Steven nos sa e taki nos no keda pegá na Keda Cristo taki. Jesus. Keda na e rama, te te mata di wendruif Exactamente. berdadero. Abo ta djis un taki. Si bo Exactamente. slek, ayo, bo a muri. Ah, Ok, si, lo ta hermana, seca. juist. Hermana Glenda. Sí, Pi- dor ku nos ta papia di parti, mi ta bisa, ta pensa e ora mi a usa e, e temor i e, e temblor. Temblamentu. Sí, ora ku nos tin ku traha riba e salbashon, paso Juist. e ta asina wak e, e Satanas tambe a, a sa tur kos, no? E, e sa tur kos, pero nos diferensia mester ta ku ora nos yega sea Kristu, ku el a kambia nos kurason pa bira un kurason ku ta habrí Pasa nos kondishon, paso ta tur dia di nobo, pasobra esei ta e bautismo diario. Tur dia di nobo nos ta haña nos ku e luchanan akinan. Anto, pero un kos sí mi ta yama Dios danki pasobra ku nos por konfia riba e e hustisia di Kristu. Paso si no awe nos nos no por para riba un un baranka. Anto esei ta e importansia sí ku pa bo keda para riba e baranka ei Bo tin ku keda den Kristu. Anto, esei ta nos lucha. Anto, mi por bisa si tin dianan, no, ku ta bin manera ravashe den bo bida, manera bisa teremoto ku tur kos pareu. Anto, danki Dios p'e Spiritu Santu ku stima nos, Kristu stima nos, e ta bisa, pero mi t'ei si, no kita bo bista fei mi. Tremendo, tremendo. Despues di e mannan mi ta kana pa bai finalisá. Sí, danki hermana Glenda Sotis. Sí. Ok, so dis no ta, ja. Bueno, um, e punto ta esaki, no? Um, Mi ta pensa ku santifikashon ta un kaminda pa bai ariba. E no ta un kaminda pa keda pará ni pa bai Juist, abou. Ma korekto. si bai abou mes, loke por sosodé, manera a sosodé den bida di David, den bida di Moises, diferente di e nan di fe, pero nan a arepentí. Anto Juist. Hesus a subi nan bèk. Awo, Pablo ta bisa den Filipensesnan 3:12, No ku mi a alkansá esaki kaba, ke men mira Hesus a bisa riba e seru di di Oleifi, papiando ku esnan ku e ta mira komo apto, esnan pober di spiritu. Ke men ke Sinti ku bo falta mas. E por ta frustrante pa un kristian pa sinti asina, pero bo por bai sinti ku bo ta kla. No ku mi a alkansá esaki kaba òf ku mi a bira perfekto kaba. E hende no ta mira su mes perfekto ni e ta claim perfekshon. Pero akinan e kos ta bin kaminda mi ta bisa ku e kosnan ku a hiba na e problema E kosnan ku a kousa e problema, nan mester a lo ménos mengua pa bai ku e kamin di stòp. Juist, juist. Ta hasi tur esfuerso. Ke men si nos bai den un, ami ta papia gewoon, laga bisa un tiki práktiko, no? Pa nos komprendé duidelijk kimi ke men. Nos mester hasi tur esfuerso di nos parti. Kiko esei ta nifiká? Ku Si mi ta tin kustumber di papia kos di hende sin sa, sin prueba, difamá, palabra ta bai ku bientu, bon sa unda e ta resultá. Anto, despues di e siman di orashon ei, bo tin ku hasi un esfuerso. Pasobra si bo tin mal manera, si bo ta papia di mas, si bo ta gusta skucha e redu, bo tin ku hasi un esfuerso pa e koe mengua. Pasobra e spiritu ta bisa bo ora bo ta den e kaminda mes pa bai yega einan. E ta bisa bo retirá òf e ta bisa bo lo mai koe ban papia di Hesus. Bo komprende? Dus mester tin un esfuerso. Pasobra tin ku gara e loke pa kual ami tambe a wòrdu gará dor di Kristu Hesus. Tremendo. Trese ta bisa, Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba. Primer Pablo ta rekonosé ku e no a gar'é. Ma tin, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke a keda atras. Nos Aspirá. por den e aposento haltu ei lubidá loke a keda atras. Loke a keda atras ta e konflikto, e kousanan di e problema. E mester keda atras. Paso kon ta hasi bai ku e karganan ei pa bai trese alma na pia di Kristu Hesus? Ora si. Hende bai, hende bai. Aspirá na loke ta bin dilanti. Kiko ta bin dilanti? E risibimentu di e Spiritu Santu den gran anke nos no a risibié ainda, pero ei nos ta wak. Anto e ta bisa mi, ata esfuerso ta bin atrobe. Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta, ki men ta ariba e meta. Pa e premio di e yamada celestial di Dios den Cristo Hesus. Tin un premio ta pa nos. E yamada, si nos scucha na dje i obedecé, nos lo ricibí e premio. Tin un caminda nos dilanti cu ta bai ariba. Nos mester sigui bai ariba. Nos no por keda mesun cos despues di un ayuno i oracion. Sino ya, aki nos ta bezig cune anto. Juist, e no ta, e no, wak, mester bin cambio, enton no ta, na e pone así, no ta asunto di na e marca dje bes e cambio ta bay bin. Cambio tin bin feo aki. Ke men no ta un cos cu ta bay tuma lugar leu aya den futuro cu cu profecia, cu cu, no, e cambio ta, e tin cu bin. Pasobra ke tal si bo muri awe? Sin ku bo a mira lei dominikal kabe wòrdu enforsá, sin ku último yobida bin, sin ku e plaganan bin, pero bo a muri. Kiko bo? Ta den e kondishon ku bo lanta, ku bo muri, ta den e kondishon ku bo ta lanta bèk. Si bo lanta, bo a muri den Kristu pa bida. Pero si bo a lanta, si, si bo a muri sin Cristo den e kondishon pekaminoso, bo ta lanta pa huisio den e di dos resurekshon. Ke men e parti nei wak. Manera hermano White ta bisa, bo ta malu sin hasi malu. Sa si ruman a kapt'é? Bo ta malu sin ta siendo malu. Esei ta e setting korekto. Kende mi ta, mi ta, mi ta, mi, mi no ta claim, mi a bisa hoy, mi no ta claim di ta sin piká, pero di otro banda mi no mester ta siendo piká. Aunke mi no ta claim di ta sin piká, aunke mi no ta claim di ta ready, mi ta kla. Ora Pablo a anunsiá ku ei, ki bo kere? Ta un hòmber ku ta biba den piká ta? Ta p'esei el a bisa no ku mi a alkans'é. Si nos por kue tekst bisa, ah, Pablo mi no alkans'é, bo ta kere ami por alkansá e koi? No ta e koi. Pablo no a pone su mes riba pedestal, pero sí e tabata krese den grasia sí. Pues el a bis'é. Bisa nos ku ta perfekto. Kema e Spiritu Santu mes a papia over di riba dje. Sí. Promé e no ta mira ku e ta perfekto, pero den e versíkulo ku a sigui el a bisa nos ku ta perfekto. Kema nos ku ta den e proseso pa alkansá. Korekto. No mira ke men di paso dikon mi ta highlight e koi pa no hende gara na e idea ku ah e men un alkansá ta p'esei ya ta normal ku ainda mi ta hasi kiko òf ta normal ainda mi ta chomboká den e piká aki òf den e piká aya. No, nos mester alkans'é. Nos mester tin viktoria riba viktoria pero ku bo ta claim ku bo a alkans'é? No. Pasobra bo ta aspirá ketu bai pa pa bo krese di gloria pa gloria, pa estatura den e estatura di Cristo Jesus, bira mas i mas mané Jesus. Right? Pero nos no ta Jesus, pero nos ke bira mané Jesus sí. Bo mir'é? Ok, Heibert. Sí, e juffrouw, es un galaxia ta promé ku mi. Galaxia, eh, ma galaxia, galaxia. Sí, dale numa galaxia. Espera. Feliz meinta, rumannan Tarina. Feliz meinta. Ok. Um, um, konta bisa, um, si rumannan tin e buki Los Hechos de los Apóstoles, bo por lesa e capítulo 4 ku ta papia di Pentecostes. Anto einan bo ta bo por lesa i mira kon e apòstelnan a prepará nan mes. Anto tin un parti kaminda e ta bisa kon nan a skurdiñá nan kurasonnan. E ta splika bo hopi kos di lokual ku nan a pasa den. Anto e ta un parti hopi bunita pa lesa, anto pa wak kiko nan a eksperimentá. Den último blachi tambe bo ta lesa ku ora nan a haña e e iluminashon, ku nan a haña Spiritu Santu riba Pentekostes, e ta bisa ku hopi bèrdat ku nan no por a komprondé miéntras Hesus tabata huntu ku nan, e nan haña un klaridat di tur lokual ku nan no por a komprondé. E ta e kapítulo aki ta masha bunita pa lesa, anto e ora bo por komprondé kiko nan a pasa. Anto e ta kaba masha bunita mes ku ora nan a haña e Spiritu Santu Kon nan ka nan a haña e pas di Hesus ku tabata bria riba nan kara. Dus e ta hopi bunita i ku nos por tin e buki pa les'é lo ta hopi bon. Anto pa bo mira kiko nan a pasa. Juist, juist. Sí, hermana Rina, e e e eseinan ta den e les ku ta bai sigui. E les 13, lo mi bai touch riba eseinan, nan ta den e e serie kaba. E nos ta bai lesa nan huntu tambe, pa bai mira kina a pasa den, kiko nan a hasi, kon nan a risibí e Spiritu Santu. Nos ta bai touch tur, pasobra kòrda bon, nan, nan, danki pa e parti ei, Sí, e ta hopi nan, bunita. sí, hopi bunita. Anto, nan eksperensia mester ta di nos awe. Kon por laga? Sigur, sigur, Steven. Ta Sigur, p'esei e ta sigur. den, e ta den e serie aki tambe. Kòrda bon, nos ta studiando Churchianity versus Christianity. Anto, nos promé tema tabata ta, ken ta e real Adventista? Bo ta kòrda nos ta studia ku ei? Nos Sí, ta kere sí. den meun liña ke tu bai, den meun Sí. liña. E Pasobra, capítulo 2 tambe, di e mesun buki tambe ta mustra nos con e, e, e 12 apóstoles ta, e ta titula La preparación de los 12 apóstoles. Dus e ora ei, e, e tambe ta un parti kaminda bo ta mira kon nan a prepará, kon nan a skurdriñá nan mes. E ta hopi bunita. Juist. Bon, esei mi kier a bisa. No, Bon, tremendo, tremendo. Danki, danki. Nos ta bai danki. touch ese, nos ta bai Danki touch. na bo na ku e studionan aki. Así, danki na Hesus, danki na Hesus. Hesus ta duna nos klaridat, so e sa ku e tempu ta bai kaba, i e sa ku hopi be nos, asta nos ku ta profesá e bèrdat presente no ta ready. Right? Sí. Entonces p'esei Dios ta buta e klabo e martin nèt riba e klabo pa nos sa, ey, aki bo tin un drecha, aki, aki, aki. Pa Dios no ta hasié pa malu, eh. E no ta hasié pa bo sinti bo malu. E ta No. hasié pa, pa, pa bo yega na arepentimentu, pa e salba bo, pa e salba mi. Ke nada di Amen. loke Dios ta hasi no ta pa, bo sa, laga nos bisa pa nos ta mal, p'e, p'e hurt nos. No, e ta bisa bo, e, e ke mira nos bon tòg, e ke mira nos salbá den e reino di shelu. Mi ruman Herbert. Cual Steven a bisa hoy, Steven tin razon, pero mi ta bisa bo, mi ta kere cu den Hechosnan 2, ora bo Ok. bisele, Hechosnan 2, 17 ta bisa bo cu y lo sosode e ultimo dianan, Dios ta bisa cu lo mi basha mi Spiritu Santu den henter humanidad y boso yu hombernan y boso yu muhernan lo profetisa y boso hobennan lo mira visionnan y boso ancianonan lo soña soñonan soña soñonan. Sí. I tambe riba mi sirbidónan, tantu hòmber komo muhé, lo mi basha mi Spiritu Santu den e dianan ei, i nan lo profetisá. E na einan bo ta mira ku ora nan haña Spiritu Santu, e nan a kere mes ku nan ta fuma, nan ta, pero no tabata fuma, ta Spiritu Santu Juist. a baha riba nan asina. Asina mes. Nan Sea, papia, kuminsá papia den lenganan, bo sa kon? Juist, juist. Ja, ta hopi tremendo, hopi bon. Juist, juist. Bisa. Nos ta bai tochi lenga tambe, ke men stay tuned. Si ta keda un tiki Sí. mas, nos kaba ku e parti di Hechos 1:4, keda den Jerusalem. Nos ta, nos ta kue tambe don di lenga den dje. Ja. Ok, danki mi ruman Herbert. Eh, mi sa ku ta Glendo ta sotis, ta un usan dos ta. Sa, esun, esun ku ta promé abri mic nu. Mi no sa kua ta promé, pero um, mi kos ta kòrtiku. E ta bisa asina aki ku um, nos ta papia di um, e, e bida di, di e kristian tòg. Awo e den Juan mes tambe Hesus a bisa tambe ku e lo manda e Konsolador. Juist. Anto mi ta bisa ora ku nos aseptá Kristu, Nos, nos, nos como yunan di Dios e ora tin e derecho pa bira yunan di Dios. Anto, um, sin e espíritu ei, nada ta pasa. Pero e, e, e bida di un bisa nace di espíritu a cuminsa si den nos cu nos ta experienci'e. Anto, sin lucha nos nos no tin nada, paso segun ku nos ta bai e lucha e e e e atakenan ta bin tambe, pero hendenan rondó di nos ta mira nos i nan ta mira e lus den nos, un ta nos lus, pero nos a permití e lus traha den nos, anto loke bo ta mira nan a bisa ah esei ta esun di antes, mi ta bisa den nos karakter no ruman Steven rumannan nos tin hopi rasgonan. Malu. Por ta, sí, paso por ta e banda aki, ba, bo ta mira kla kla, Dios a cambi'é completo. Pero tin cos cu hende no ta mira mes tambe, dor cu Dios a cambi'é, bo ta mira toch e ta sali bin di paden bai pafó i hendenan ta mir'é. Anto, no, loke nos ta biba tambe ta pa nos mes gloria, pasobra nos a bira completamente un otro hende. Pero cu Juist. nos ta kla, cu nos pensa cu nos ta kla, nos nunca ta kla, pasobra tur dia Dios ta, danki Dios tambe, Dios ta yama nos na mas, anto tin biaha mi ta, mi ta bisa di mi mes, mi ta sinti mi tin biaha mi ta bisa, dikon tur kaminda bo ta wòrdu di trèk, anto mi tin mester pa mi bai sigui mas aleu, un ta pa mi, pero mi ke ta mas, mi ta pensa, bon, si e Spiritu Santu no ta hala esei den nos, nos lo por sinti ku nos tin ku sigui bai mas, pasobra. Nos ta mira e urgensia tambe, no di nos bidanan so, pero di esnan rondó di nos. Dus, ami ta bisa e preparashon ta ei kontinuamente, bèrdat si, ruman Steven, den kada un di nos individual, pero klaro ku huntu mi ta sinti mi hopi bon ora mi topa dos òf tres hende ku tambe mi ta mira ku an nan kurason tambe ta habrí, pero pa bisa ku nos ta tsun santunan. Wèl, te ainda nos tin e e e kurpa aki humano, e kurason humano ku si nos un para ketu, si nos bay laga nos ami bin ariba di e ami bieu anto, nos no ta nada. Ke men di ta e Spiritu Santu ta esun ku nos tin ku skucha na dje. Anto e lucha ei ta ei tur dia. Anto loke ruman Stephen a eksperensiá, mi a bisa kaba, ta nos tur ta mesun den mesun boto paso Asina ta, e lucha di e e e e carni lo keda, den mundo lo keda contra di esnan cu tin spirito. Entonces, si nos no tin atake, pasobra nos a bira pareu cu e mundo. Ami sa, ami ta, ami ta mir'é asina i mi no ta papia nada bon cu si mi a haci un un cos robes, mi ta bai bai sclama pidi Dios pa e cambi'é, mi ta repentí. Nos mester repentí tur dia, pasobra un cos chikitu mes tambe por daña henter bo karakter. M'a ripará si, na mi no ehèmpel, ku ta tin ta un biaha ku e pasa mi ta sali ku un kos for di supermerkado ku bo no a pag'é. Si bo ta un kristian di di awor aki anto esunnan ku no ta nominal esun di ántes ta pensa okey mi tambe por haña un voordeeltje pero bo no ta kontentu ni ku e inhustisia di mas chikitu. Pero esei no ta amo mérito esei ta Spiritu Santu den bo. Ta p'esei ma mi si mi gusta ku e ehèmpel di Juan dieskuater, anto e ta bisa e e lo duna boso un otro konsolador pa e keda serka boso pa semper. Awor si nos laga e spiritu aki traha, sigui traha den nos tur dia nos skuch'é, mi ta kere tur dia nos a bira mas miyon pasobra e ta hiba nos te pa nos yega pa nos por prediká e mensahe mas fuerte ainda. Esei ta mi kreensia. Mi sa kuma papia bo. Amen, amen. Ta bon. Danki, danki pa e parti. Nos bai pa Sotis, ya anterior a invita Ronte af pa nos bai sera. So awe mi ta kere nos a, ya, ok, bon. Nos bai pa Sotis, so mi ta kana Ronte af. Sí. Hermana su mic ta pagá, ya. Ba mi man, ma mira man di ruman Delio. Ah, Delio ta tin un rato el a bai perde, bebe. Ah, por ta dor ku a tarde el a bai. Ama ba mi man kaba. Ah, ok. Tokis, Bo, ma bo. Bai, bai, kaba. Ok. Bueno, bueno, e rei. Sí, dus la mi kue parti ki bou no, dus ta bisa e rei nos ta keda dialogá. Dus pues no ta keda dialogá ta simplemente kos, pasobra kòrda bo nos mester a bai, dus nan mester a bai despues Judea, Samaria, partinan mas alehá, pues nan no a keda físikamente un kaminda so. Mir'é, nos nan no a keda físikamente un kaminda so, nan a move. Right? Disipelnan a keda pará. Dus keda di Jerusalem no tin niks mee te maka ku keda den tèmpel òf keda un kaminda òf keda den organisashon òf e no tin nada di aber. E no ta papiando mee dje koi. Nan e bisa asina anto. Papiando simplemente e promesa ku nan mester a risibí. Dus nan tabatin e bèrdat, pero nan tabata falta e spiritu. Manera bo ta mira riba pantaya. A Awor ku nan ta den e bèrdat, nan mester risibí e poder dje Spiritu Santu. Awor e palabra di Hesus ta konta tambe awor ora ku el a bisa riba ni riba e seru aki ni riba e seru ayá. P'esei, hermano bai ta bisa ku e Pentekostes number dos, esun ku ta biniendo aki, ku nos tur mester wak pa ta partísipe den dje, ok, lo ta bai ta mas grandi ku esun di e tempu dje apòstelnan ora ku e mensahe di e tres angelnan hincha drenta den e di kuater angel i bira e loud cry, ok, no tin muraya, e ta bisa bo, pa wanta e mensahe aki, right? Te wak, nos no ta bai ta sinta un kaminda palu palu, stijf stijf, ora ke e e loud cry aki hincha, ruman, bo por para ketu. Di kuenti nan tin ku bisa bo ban evangelisá, di kuenti nan di ban buta un dia, no tin dia, tur dia ta evangelismo. Tin hende ta bisa bo pero e tempu ei no a yega ainda. Tin bisa bo si pero e no a yega ainda brother. Rustig. Ok bo ta purá. Ok e no a yega ainda. Wanta, spera, kai sinta. Si bo ke bo ta tira un kabes tur. E no a yega ainda. Pero henter Herusalèm, skucha bon, no a risibié, pasobra nan no ta nan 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 di e tempu no a yega. Pero esnan ku sí a busk'é, bo wak e verskel awor, esnan ku sí a busk'é den henter nan kurason, a hañ'é, siendo ku nan di e tempu no a yega ainda, pero nan sí a hañ'é. Pues, manera nos a bisa, e mas o ménos 120 hendenan ei a risibí e promé loud cry, right? E promé loud cry, e sobranan no. Pero, e pregunta ta drenta, nos ta kla pa risibí e loud cry òf e último yobida par dos? Loud cry par dos, mihó bisa. Oké? Kiko nos ta warda e ora ei? Si ta pregunta, nos ta warda pa Elton Ah, Kohler sali bisa, cual ta e presidente di GC, Ok, shonnan, awor aki ta bay bin un siman di oracion, boso Spiritu Santo ta bay ba, of dies dia di aposento al, te con nos ta wara? Hermano White ta cabe bisa nos e tempo ey nunca lo yega, right? E tempo ey e profeta ta bisa nunca lo yega. Prome cu mi bay p'e man, hermana Glenda, mi ta djis rond af dos co aki. Pa nos por finalisá, su mi ta kere nos a touch sufisiente awe, nos ta wara sobrá pa otro siman ku Dios su poder. A bare assent to the true is not Bible religion. Skuch'ele? Men do not become Christians merely by having their names written in the church books. Kende bo no ta kristian, aunke bo nòmber ta skibí den e buki di iglesia. Kon ta si bo kristian? This deception, bo a mira kon hermana White ta bis'é? Anto mi ta kontentu ku e ta pará skibí ku dia ku mi a menshon'é un hende pensa ku tambe ta bisa ku e ta un deception. Pero spiritu di profesia mes ta bisa ku e ta un deception, e ta un engaño. Ok, is proving fatal to thousands upon thousand minds, ke men miles riba miles di mentenan e decep e e engaño aki ta sinta, ok, ku ey mi tin mi nòmber registrá, mi nòmber ta skibí, mi ta bou di, mi ta konektá ku e e GC, dus e ora ei mi ta den e religion korekto, mi ta den e denominashon korekto, hermano bai ta bisa bo duidelijk ta un deception. Anto e ta proving fatal, e ta un e ta algu e ta proba di ta fatal riba miles i miles di mente. Ta p'esei hermano bai ta bisa not even one in 20 is ready. Ma mir'é, e ta bisa, It does not displease Satan to have any number of names upon the church books. En Satanas ta wòrdu kiko ei? Satanas ta bisa bo, Ai, nan veeg mi, mi ta skibié pa bo di nobo. Ah, si bo ke mi mes, ah, wak kuantu hende awe ta boutisá, nan nòmber ta skibí den iglesia, despues un luna nan tin foto baila bachata. Nòmber ta ke ta bai skibí den iglesia. Nan ta baila bachata den ayenanan. Right? Dus e e e doesn't make e no ti e no ta make any sense. Diabel no ta worry. E mes ta skibié pa bo. Si bo ke ta skibié ku pen di oro mes pa bo, highlight e ku ku marker, e e no ta worry. Ta pone te ariba tambe pa manera nan habri computer bo nòmber sali. E no tin kunes ke nòmber ta den. Right? Anto ta bisa bo while their our hearts are not brought into unity with Christ. Ma mira ke men a menos of mientras tanto nan kurasonnan no ta den unidat ku Cristo. Ke men diabel sa ku e bon bon. Tuma e no ta tembla pasobra bo nòmber ta skibí. E me ta skibí pa bo si bo ke. Pero e ta tembla sí ora ku nos bira den unidat ku Hesus. I nan sí ta bisa, No, wanta un ratu. Pablo mi konosé. Kristu mi konosé. Pero ken bosan ta? Bo ta kòrda ora e hòmbernan mester a saka demoyo? Te e e yunan di Skefa den Hechosnan, kuantu e ta? Hechos 17? Den Hechos, nan a kuri bin, nan ke saka demoyo. Nan a mira Pablo saka demoyo. Nan di, Nos tambe ta bai. Bai dal den duru. Diabel a sali kuri ku nan tur. E di, Mi konosé bo. Ken bosan ta? Ta Pablo mi konosé? Hesus mi konosé. Ken bosan ta? Ha, tur a mester a saka kareda bai. P'esei e enemigu no ta wòri. E ta bisa, If the soul, skucha bon, is not under the guidance of the Holy Spirit, si nos alma no ta bou di guiansa dje Spiritu Santu, Satan finds, e ta haña, that he can work throughout the human agents. A mira Who have the form of godliness without the spirit and power. Ke men, e ta bisa si e e alma no ta bou di guiansa di Spiritu Santu, diabel ta haña ku e por obra atraves di e agente humanonan ei, ok, kende tin e forma di ta religioso pero sin e spiritu i poder. Wak e ta bisa bo, There are many Christians whose hearts are encased in self-righteousness armor that the arrow of the Lord, barbed and true, aimed by angel's hand, will, uh, would fail to pierce. Ke men e angel no por touch e kurason, ok? Pasobra e ta yen di hustisia propio. E ta bisa, the truth glides off. E bèrdat ta kai, ah? E angel ta tira e flecha pa kombershon, e ta dal den duru, kai abou. And the soul is not wounded. E alma no ta wòrdu, uh, kon ta bisa koi? E, heridá. E ta bisa, man must first seek God for himself. Mira e parti individual awo, hende mester buska Dios promé pa nan mes. Anto wak awo, a te kontesta awo, hermana Ishma. First seek God from himself, then, comma, then, e ora ei, the Holy Spirit will take the precious truth far above the price of rubies as it falls from the lips of Jesus in conveying it a living power to the obedient heart. A mir'é? Dus ora ku nos buska Dios pa nos mes, e ora e Spiritu Santu ta tuma e bèrdat presioso akinan, ku ta mas karu ku rubí, e ta ku ta kai for di e lep di Hesus, e ora ei e ta kue e koi hink'é den e kurason obediente. The truth received in the heart becomes a quickening power, awakening every faculty. It is a divine influence that the touches the heart and creates the heavenly music that flows from the lips in pure thanksgiving and praise. Ora bo lesa Hechos 4, no? E hendenan aki tabata kanta, alabá. Bijbel ta bisa nos, e hendenan aki tabata bon mirá serka henter e pueblo rondó i nan. Ke men wak e koki, nan no por a kue lus sin ke bou i un ember. Mester a lusa. Mi ruman ku Dios yuda nos. Ami skucha Glenda den purá pa nos por ser. Mi ta bai na Juan diesinku, bintiseis, promé e ta bisa, Ora ku e Konsolador bin, kende lo mi manda serka boso for di e Tata, es desir, e Spiritu di bèrdat, kende ta sali for di e Tata, e lo duna testimonio di mi, i boso lo duna testimonio tambe, pasobra for di prinsipio boso tabata ku mi. Anto e ta sigui bisa na dieseis sinku, no, na dieseis shete, Ma mi ta bisa boso e bèrdat, ta kumbiní boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, E Konsolador lo no bin serka boso, ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso, i e, ora ku e bin, lo kombensé mundu di piká, i di hustisia, i di huisio, di piká, pasobra nan no ta kere den mi, di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata, i boso no ta mira mi mas, i di huisio, pasobra e prins di e mundu aki a wòrdu husgá. Ainda mi tin hopi kos mas di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor. Ma ora ku e, e Spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende lo e papia, i loke di e loke tin di bin e lo revelá na boso. E lo glorifiká mi, pasobra e ta tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Tur loke e Tata tin di mi, tin ta di mi, p'esei mi a bisa ku e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Dus, dikon a bisa e pidi di Spiritu Santu aki? Pasobra di bèrdat asina ta ku ta pa via di Spiritu Santu nan i nan tabata testimonio tambe. Dus, Pasobra nan ta hasi prinsipio ku Kristu plus e obra di Spiritu Santu dor ku e ta obra den nan tambe anto segun ku nan hiba e bèrdat ruman a kaba papia awor di dje anto e ora esaki e ora ei nan lo por konvensé mundu di piká i di hustisia di huisio anto manera ruman a bisa e hudiunan no ta por hasi esaki pero Esunnan sí ku a risibí e spiritu di Kristu, pasobra dikon? Pasobra nan a asept'é, anto nan a aseptá su bèrdat. Bo kurason mester ta habrí pa e kambia bo bida segun ku e ta kambia bo bida, anto e ora ei bo ta bo ta nan ta mira tambe ku di bèrdat e nan ta mira bèk e trabou ku Kristu ta hasi. Nada ta di nos, tur kos ta di dje, Anto nos mester gaña nos mes ku e no ta hasi nada, esei nos no a bisa kinan, pero nan por di bisa ku ya no, di bèrdat su spiritu ta traha den nos, esaki ta e promesa. Anto nos mester keda habrí i nos mester sigui riba e lucha sí, paso ku ta p'esei nos ta biba kontentu i felis, paso Apesar ku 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 el a hasi algu den nos bida ku ta hopi dushi, tambe el a habri nos wowo pa nos por mira e bèrdat. Hopi bia nos ta tristu p'esei, pasobra nos ta mira ku wowonan no ke habri, pero nos tin ku perseverá den nos mes bida bèrdat. Anto, segun ku nos ta bai, mi ta kere ku e mester bira mas kla, e lus mester sende mas kla ainda. Manera ruman ta bisa, nos no por laga e para riba un un bou di un hember of laga e keda para un kaminda. E tin ku sigui laga e spiritu sigui traha den nos bida. Anto nos no ta hasi e pa nos mes, pero e hendenan lo mira e transformashon si. E lus bo ta mira el, e paso tin bia ya rondó di bo hendenan mes ta keda mi hopi bia mi a topa hende ku mi ta mira keda asombrá, mi ta bisa esaki ta un yu di Dios segun mi. Ora mi wak bon ta asina paso un ta un ta fake paso e ta di e tei ora bo papia kuné bo ta mira ah ok e ta konfirmá esei ami tin mester puntra e nada pero segun ku hende ta papia den su henter su ser anto ami ta kere esei ta bèrdat ruman ta bisa nos tin ku traha riba nos nos mes persona anto loke tin aden ta sali bin afó nada di religiosidat pa mustra ku dede na hende òf pa pensa ku orguyo ku ami tin e religion di mas miyon anto ya mi ta bisti pañanan ku ta tapa tur kos ku kiko esei no tin nada di haber eseinan ta gewoon nan e bisa ta obranan di ku ta sali di un spiritu ku ta obediente. Ora ku Spiritu Santu a papia, anto pa bo obedesé, pasobra e lo a bin pa e e yuda nos den tur e kosnan aki. Juist, juist. Danki, hermano. Nos a sera ku e sita aki, nos a mira e foto. Si mira ku e hòmber ta keda den Jerusalèm keda wara. E di nan di keda Jerusalèm wak ku ta wara. Den stul drumí. Asina ta wara den Jerusalèm. Mira wala, nos sera ku e sita aki ku ta bini. E ta bisa, On the other hand, there are some who instant instead of wisely improving present opportunities are idly waiting for some special season of spiritual refreshing by which their ability to enlighten others will be greatly increased. E ta bisa, They neglect present duties and privileges and allow their lights to burn dim while they look forward to a time when, without any effort on their part, they will be made the recipients of special blessing by which they will be transformed and fitted for service. Well, si ta esei ta e punto awe, anto nos ta wait in vain. Nos ta wardando en bano si nos ta wardando sin ningun esfuerso di nos banda. Ku Dios yuda nos, mi rumannan, esaki den mente nos ta klausurá. Ku Dios yuda nos pa ègt e ora ei nos por ta den preparashon. E ta algu ku bo mes tin kuminsá plañ'é pa bo mes personalmente. Awe sabi ku ya, mi tin ku hasi algu pa mi bida spiritual, mi tin ku, mi tin ku move, mi tin ku a saka dianan di ayuno. Ya, ta bo mes tin ku bo mes ko den otro, bo mester wara riba henter iglesia pa hasié. Esei ta bo deber na promé lugá pa bo mes i pa otronan. So segun abo ta konsagrá òf ami ta konsagrá, entregá, risibí e Spiritu Santu, nos por ta. Laga nos bisa nos por ta un lus pa hiba otro hendenan na lus. En segun nos hala mas serka di Dios, nos por hala otronan mas serka di Dios. Ku Dios yuda nos ku e parti awe ku nos ta trata, ta spera ku el a kai den e kurasonnan awe di mi tambe, por sierto, pa bin kambionan. Ku e mensahe aki no ta keda wantando un mensahe, djis un mensahe mas, pero ke por sirbi pa kambio. Laga nos resa. Tata di amor, awe meinta, merdia, Señor, nos ta bin bo dilanti ku e tema aki, Señor, ku bo a inspirá nos kuné. Abo bo a dirigié dje forma aki, Tata. Awe, Señor, ya, asin ke bo ta ke p'e tema bai. I asina, Señor, nos tur a kome for di e palabra, nos tur a kompartí, nos tur huntu a krese un krenchi mas den nos relashon pa ku bo. Pero, Señor, yuda tur loke nos a lesa awor por bira echosnan. Manera nos a lesa den e buki di Hechos, e por bira echosnan den nos bidanan ku en bèrdat nos por tin eksperensia aki dje aposento altu, ku nos por risibí e boutismo diario, ku nos por krese den santidat. Señor, kada un kos ku nos a tòchi awe ki por bira un realidat den nos bida. I nos sabi ku abo ta fiel pa kumpli, pero yuda nos tambe, Señor, den nos debilidat pa hasi. Danki, Señor, benshoná tur ruman Awe meinta nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Amen. Amen.